ma non arriveranno mai al primo luglio ma no si ammosceranno tutti sono tutti chiusi ah sono tutti confezionati uno a uno col packaging quello carino e che stavo perdendo le loro foto no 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 tutti confezionati per bene non ho capito vuoi il cane se li mangia lui giuro che sono troppo buoni mamma mia quattro che barrette proteiche hai 320 spettatori beh meglio di zero no ma guarda io ho fatto finta di non sentirlo non mi va vorrei continuare la quinta serata senza dissing la quarta no quinta ieri è la quarta ieri è la quarta ieri è la quarta ragazzi la live si chiamava quarta live senza dissing no questa è la quinta questa è la quinta zanzara dona un euro grazie mille zanzara e non lascia like la live non vinci per la settimana si ma quindi se noi non lo mettiamo non vinci neanche tu no ragazzi se siete stufi di questa vita venite a guardare la mia live di fortnite e vedrete che la vita sarà veramente una vita yeah no cioccolato dal tonico non ci ha mangiati non sa niente ragazzi ci ha preso in giro no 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 basta basta tra l'altro volevo salutare ancora le mie moderatrici le mie girl gurkhan vedi mortacci tua non ci sei mai gurkhan capito mi cosa scusa domani farò un aggiornamento va bene i server saranno client per la faccia 4.4 ma perché lo devi dire la quaccia puncia quaccia ma pomeriggio mattina solo sei già mattina palle oh comunque non va bene mi siete presi quelli che ci sono di meno non va bene verso le 10 10 e mezzo mi pare che possono che palle ciao figli dei boxi cazzo non posso registrare oddio dico lombardi 2 euro per la ciccia vincere tutte ma non dipende da me giochiamo un 4 perché non ho messo like poi eh Leonardo lo so ma purtroppo adesso mi mangio uno bianco vai tranquilla Scricci vai tranquilla io vado per me l'acqua del rubinetto vai tranquillo Iure vai tranquillo va bene l'acqua del rubinetto se non ci hanno cagato dentro si no si ma ti vado alla montagna comunque appoggia voglio quello nero ah per forza e beh sarà anche quello che fa più male dei due no non è vero è quello bianco oddio quello bianco pure è buono ma se non è il cioccolato quello bianco ah sopra c'è lo zucchero c'è lo zucchero diverso il cioccolato bianco non è non è cioccolato ho capito con quello bianco ti avevo sentito il biscotto e il ripieno pensavo dentro fosse uguale no ma scusa parliamo del biscotto o del ripieno che cosa eh infatti questo è il biscotto all'esterno succede eh l'esterno perché uno è cioccolato fondente uno è cioccolato al latte giusto si ma il cioccolato al latte in realtà non è cioccolato quello fondente è buono no no ma il cioccolato al latte non è inteso come cioè noi lo chiamiamo cioccolato ma non è cioccolato quello bianco il bianco noi lo chiamiamo cioccolato ma non è cioccolato insomma mi fa anche abbastanza cagare no addio ci sta il cioccolato kinder bianco che è veramente da scurbo quello si quello è un altro conto però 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 in realtà non è cioccolato è un sotto bravo è un sotto sotto crema di burro mi sembra che si chiama fa più male no? decisamente con il dentro con due palline madonna c'è sotto il merendero Mirko Lombardi due euro che cascarsi non vincere mai con lui domenico nobili 3 euro e 49 vai bro ciò ti farà vincere grazie mille domenico 3 euro e 49 quindi ragazzi Karim Azouli 2 euro ci sei diventato buono come il cioccolato grazie bro grazie e e quindi occhio ragazzi vabbè poi Trinity 2 euro ti voglio bene continuosi grazie mille ve lo voglio anche io tanto troppo buono oh mi sono dimenticato di cambiare il coso degli sponsor mannaccia c'ho qualcosa giusto per cambiarlo casella degli avvisi magari lo cambio ma non credo di avere niente di caricato ah sponsor vediamo un po' eh change media che c'ho dentro che c'ho dentro non c'ho niente caricato dentro ragazzi non c'ho niente caricato dentro devo fare tutto quanto eh no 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 o metto di nuovo Gandalf aspetta vediamo se c'è Bass Penso aspetta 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 questo eh però bisogna vedere se c'ho l'audio è questo no non è questo no vedi che non ce l'ho Cristo Dio non ce l'ho no ma non c'entra niente Angela è Angela Atomica Batman Bud Spencer non è questo Gandalf Gandalf ok numero uno a number one Nemesis lunga usana per 50 donazione nuova Batman santo splendida giornata eh ma eh lo so eh netto stasera lasciamo così un po' po' il sistema lo faccio per voi due euro buona domenica e buona cena a tutti grazie mille anche a te KGVin due euro ciccio mi serve quando li fai ragazzi quando mi li dà la epic penso la il prossimo lunedì non questo ma il prossimo Trinity Mods benvenuto agli sponsor bro benvenuto pure stasera o non sono partito la gente non c'è ma va bene ma le Dax 2.0 basta ciccio troppe live ma chi cazzo ti dice d'aprille cioè ma chi cazzo ti dice da sta qua ma chi ti ha chiesto la tua opinione che cazzo ce ne frega a noi ma no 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 ma non capisci uno rio allora adesso no io voglio immaginarme questo voglio immaginar questo questo sta a cenare va sul telefonino ciccio in live incomincia a bestemmia porca puttana lo sapevo io ma togli dal cazzo c'ho una cosa da fare tu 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 entra in camera ciccio basta costruire troppo live dopo che l'hai scritto ma a noi che cazzo ce ne frega ma andrà vedi ma mica ti vengo a bussare dentro lo schermo signora scusi fa vedere il suo figlio ah io sarò io che sarò ormai vecchio ma io non lo so non lo so no lo so che non sono arrivato alle feed lo so lo so lo so ciao Ale non è anche a me youtube ragazzi ma si vede ma si veramente è una merda però dai ragazzi ma schifo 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 ma non sto a me io Ale vado avanti e via e che ne sai se la madre l'obbliga a vederla e vabbè eh G1 2 1 2 qualcosa Michele 1 euro grazie mille ma ora che sto a fare delle puzzette non puzzano tanto però so capito come liberatorie per così dire quello che succede su youtube italia c ma non tolgo la sponza si paga un automatico penso di si se non la togli cioè devi annullare il rinnovo automatico da quello che so da quello che so eh Mirko Lombardi 1 euro grazie mille tranquilla Ale comunque da notare la patch 4.4 eh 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 solo dopo ci incontriamo andiamo a giocare a pokemon go eh anche no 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 non mi caga addosso raga oggi non ci so tra l'altro oggi non sono in bagno erca troia no ma ho qualcosa di importante no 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 scusa se parlo nella mia live dimmi dimmi no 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 dimmi ti prego no non vado avanti che ti rompe hai interrompito avevo trovato un terali gator vai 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 è finito che buccio di curo io le caramelle per evolver Mirko dopo questo come ti senti? mi ha rallegrato la serata nonché mi è cambiato l'umore e basta sapere che lui ha trovato un terali gator veramente guarda che rarissimo da casa proprio è incredibile eccoci l'evento ma poi da casa lo ripeto lo sottolineo da casa ma a me non mi va le scene ma non giocare a pokemon gioca a fortnite ma gioca a fortnite ma io stavo sul letto ho dormito pure due ore Mirko Lombardi un euro Ariok due ore e venti ore ma a diventare sponsor costa 4 euro e 99 Trinity Mods due euro puoi dire a Kik di salutarmi grazie no bro non siamo in un call center già l'ho detto già l'ho detto più di una volta pronto buonasera Daniele Miola due euro c ma mia nonna può prendere i posti Kik assolutamente fidati tanto scarso uno scarso l'altro ma chi ti ha detto allora chi ti ha detto che la nonna di Daniele è scarsa ma scusa come cazzo ti permetti male uno male educato perché male educato uno perché persone anziane si porta rispetto e probabilmente è uscita dalla guerra quindi sa come si spara su fortnite uno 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 due sei un male educato sei sei un male educato Daniele mi dispiace per la maleducazione di Kekobomba la maleducazione diverse la maleducazione di Kekobomba verso tua nonna cioè io non me lo aspettavo chat per favore hashtag io non me lo aspettavo perché non ho capito io magari più bravi io sono senza parole niente Alfa Hores io ma chi ti sei in culo male educato che non sei altro contro le persone anziane guarda secondo me dopo questo possiamo pure cacciarlo dalla compagnia no no guarda è arrivato il momento è arrivato il momento io vi volevo regalare gente giovine c'è bisogno cacchio dei biscotti mi porto io la cioccolata io do io la cioccolata che costa 5 euro a barretta tu non ti preoccupare i tuoi merdosi biscotti hai capito? dai che arrivano dall'argentina eh sti cacchi eh sti cacchi lo dico io beh l'Italia è famosa io vado dalla nonna di Daniele e mi faccio fare i biscotti hai capito? perché sicuramente i tuoni dei tuoni sicuramente Bartolomeo 2 euro brui play pokemon go every day I play pokemon sei cito tu che non spai neanche in giro porta rispetto alle nonne degli altri che non conosciamo abbiamo obbligato un ragazzino partecipare al live l'avete preso il legato devi giocare quasi ah le ocche yt2 29 come si fa a diventare sponsor? bro allora o vai nella home del mio canale cioè vai sul mio canale e c'è scritto supporta supporta tipo clicchi e pagando 4,99 euro al mese diventi sponsor o il link in descrizione ti apre un'altra live sempre mia in basso a destra c'è un pulsante verde che ho scritto sponsorizza e da là fai la stessa cosa ovviamente già lo sapete che ci sono tante cose in più per gli sponsor quindi non mi va di ripetervele però io lo sapevo io lo sapevo aspetta aspetta facciamo un team cattivo perché tutti dei cattivi io metto omega io ho nessuna skin dei cattivi no io no tu ah allora io tu c'hai omega no che cazzo vabbè la rocchettara la possiamo far passare come cattiva aspetta tu hai il corvo? no la mia è random no dico a a jure lo metto questo vedo le donazioni intanto alle back era l'ultimo ad aver donato prendiamolo come cattivo ah line 2 euro sei un grande grazie mille ninja 1 euro gold bastian 2 euro c'è ciccio scusa per la domanda stupida dovessi dirmi che cuffie usi grazie a un abbraccio le astro a 50 flavius 1 euro ci saluti chiamo flavius e adi bella ragazzi patrick santin 1 euro c'è Mirko scusa il disturbo stasera ci sono i server privati se si con chi mi sembri essere annoiato a giocare da solo no non sono annoiato a giocare da solo oggi stavo mi stavo allenando e no non ci sono i server wizard joe 5 euro king io credo in te grazie mille bro wizard non so se hai notato oggi ma feffo 93 1 euro c'è ciccio feffo e georgia grazie numero 1 grazie mille luca 2 euro vogliamo il counter delle puzzette cazzo lo potrei mettere però sarebbe divertente quando arriveremo a mille sponsor prometto qui che metterò il counter delle puzzette samuele rizzo 0 1 1 euro state tosti bella ragazzi metterò il counter delle puzzette a mille sponsor non ci arriveremo mai ma lo farò lo farò cazzo raga ciccio a merda 89 non un euro dai pezzi dell'euro ancora non hai chiuso il canale no ero quasi tentato raga puzzette ne arrivo eiaiaa eccola vittori in live 1 vabbè ma io sono sincero quando ne faccio ve lo dico ma perché dovrei nascondere queste cose invatti Tanta puzza, non la sente nessuno, ma che va la sento io? Eh, ovvio, ci mancherebbe Allora Tu ti metti la vicina la puzzetta Ah, che odore Ma perché, Yuri, ho fatto qualche puzzetta quando stavamo a Legnano? No Ecco, allora Neanche dopo aver mangiato quello schifo alla piccata A casa mia, posso fare quello che cazzo ne pare? Eh, non lo so io Io devo dire una cosa Ma non è questo Ma non è questo Cioè, le due CHF Ciao c'è tutta la Svizzera E ti aspetta Zanzara, tu la ventinove Mi saluti, bella bro Zanzara Zanzara I play Pokemon Go every day Non è vero, Ale I play Pokemon Go Nani? Nani? Schiappo sul culo e let's go Niconiconi Bam! Ah, vedi, Alessandro Di Nitto Siamo sintonizzati, pure io l'ho fatta Ragazzi, dopo un po' nasce questo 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 rapporto incredibile fra youtuber e spettatore Quando scappa uno scappa l'altro No, Iure Dai, dai M4, bianco Io sono sceso e ho trovato due bomba Te lo scambio per una pozza Va bene Putro, da lanciare un adepico Ma guarda che è un'esquisita playstation Che rilascio piccino pilla Dove sei, Iure? Iure? Prego Bartolomeo Simpson, 2 euro Bella bro, ma domani metti i prevede di Roma? Eh bro, appena me... Ora ti giuro bro, io sto come voi Sì, per il ciccio che me l'89 Lascio Io sto come voi Sto aspettando Appena mi fanno sapere Faccio uscire il video bomba Ah, con l'auro 22 euro 5,5 euro di me Ho ricaricato la carta Bella con l'auro Sì, mi ricordo Mi ricordo di te Dopo 24 ore Mi ricordo bro Dopo ti metto la bagnetta Grazie mille Io l'ho comprato a una puzza Ma pure tu hai fatto una puzza Sono molto Sono molto Molto Sì Bravo Iure Ma non è vero Vabbiene Gesù Cristo Dona un euro Grandissimo bro Come stai? Come sta tu padre? Sto bene Mamma Oh, grazie Sono Che schifo sono Vabbè Stavo solo al pomalo Eh sì Ma Andavo al bagno Ma Sei spanato Io Ma con l'auro Altri 21 euro e 99 Sei un matto Con l'auro Lo sai, eh Mi raccomando Non esagerare E poi Samuele Due euro Ciao bro Come ogni sera Eccomi Bella Samuele Bentornato Ma play pokemon Ok Siamo 15.000 Grazie mille Ragazzi Sta per arrivare Un'altra puzzetta Vi avverto Quando la faccio Eccola Vatta Raga Vatta Un euro Grazie mille Io lancio Patatine fritte Questo lo faccio Pei paguri E te E te Del giro Cato Quello 17 Ma Questo non è proprio Un cacchio Beh forse sì Sopra il tetto ancora Forse sì Devo essere sincero Con te Cioè sotto Nell'unica porta Nell'unica porta Della casa Si è messo Che cotone si è fatto Allora Tu sei riuscito A morire Nell'unica porta Ma poteva stare Solo lì dentro Poteva stare Capisci Poteva stare Solo lì Ti sei fatto Abbattere Come hai fatto Aspetta Lui è entrato Dentro la porta Io lo stavo rincorrendo Sì E lui puoi entrare Cosa? Lui poi È entrato Dentro Sta cazza Vecchia Di merda Ti è entrato dentro Vabbè Zanzara Grazie mille Martino 2 ore e 29 Grazie mille Agolauro 10 euro 11 euro Ma chi esagera Agolauro Occhio però Dai Te ringrazio Colpi di pompa Io se qualcosina Tieni Uno E due Lo faccio per voi Duaro Mirko Quando lo fai per me? Mai Allora Dragonale 2 CHF Ciccio Ma quando vieni Svizzera È probabile Dietro? È probabile Noi ragazzi Io stavo leggendo Io ho 28 colpi medi Eh Io 30 Ma dove? Non lo so Mi faccio colpire io No Mirko Dai Ragazzi Non sparano Ah Da dove? Da dove? Non lo so Ragazzi Non capisco Dai Ma che è questo Ah Ma Ma Ci sta trollando Tantissimo Ragazzi Oddio Vero Ah Via Beh può essere Sì Sì Può essere Che colpo arrivava da sotto Ah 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 Sì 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 Ragazzi Io vorrei venire ovunque Però calcolate che adesso mi sposto Solamente per i ciccio gamer 89 live show Eh sì sì In tutti i modi E in tutti i sensi E O A settembre dovrebbe uscire qualcosa di figo Però non vi posso dire niente E quindi mi rimuoverò nuovamente Oh mamma mia che emozione Si è trovato Scar Comunque davanti a noi 300 Eccolo Non so di merda Non ti devi provare Capito Da dove Da dove Mi aspetta D'avvicinarmi Che culo Fammi i mastichi Perché questo ragazzo deve morire Sì Sono tantissime Le gioie No Checco Sono tre I play pokemon go Every day Scureggia Yeah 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 Questa era quasi due scureggie Oh eh Che Che Grazie per me Vole 50 Posso prendere io quelli Colpi del pompa ragazzi Medi Razzi Cazze Scusate Razzi Razzi Due Le lasciate No Qua Adesso sì Grazie Francesco 2 ore 29 E quando verrai a Venezia Ah ragazzi Io pompa Vieni Quando vieni a Roma A Pomezia Il primo luglio ragazzi È vicinissimo A Venezia Pomezia E Medi E' bella Quando andiamo a Garda A Garda A Garda Eh sì Cacchio Guarda Lampare A Pameo A Pameo A Pameo Pio Pio Padre Pio Padre Pio Padre Pio Padre Pio In casa c'è Padre Pio In casa c'è Padre Pio E c'è Padre Pio E c'è Padre Pio Ma non ho capito io E c'è Padre Pio E c'è Padre Pio E c'è Padre Pio E c'è Padre Pio In cantina c'è Padre Pio In cantina c'è Padre Pio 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 Guarda che è uno spelling Da tu nonna c'è padre Da tu nonna c'è padre C'è padre Vado sotto Eh si ovvio che vai sotto tu Se piace Non c'è un cazzo Non c'è nulla ragazzi Cercavi che è sotto Da sotto Ho cercato ma non c'era Anzi Ci penso io Sì No è una Ugo Ma fa niente No no è una Zoe Zoe Era Zoe Allora questo gioco Questo gioco Yure Fa cagare Io quando dico Che io vedo la gente diversa Da come la vedete voi Vedo defi Vi dovete evitare Avevo una skin rossa No no era Zoe Avete un po' di legno qualcosa Medi Medi qualcosa io Volete pompa? Sì Tieni Ok Devo mutare Uno Non ho visto niente Ragazzi dai con le sponsor Su siamo quasi 20.000 Ma perché non fate 30.000 sponsor? Ma non ho capito io Questa cosa Davanti a noi Davanti a noi 150 Quanto lontani? Non assai Oltre una casetta di legno Ok Era necessario colpirli? Sono 24 24 24 24 Devo fare una kick full check Eh volevi bastardo Ah madre Non tanti materiali ti seguo Lì è bianco è bianco è bianco Va bene Eh bro no Gli avevo sparato comunque Non è che Quanti sono le mete? Eh Jure o Sheldini A me servono meglio adesso Abbiamo un po' di materiali Dove lo dare Jure Jure Ah comunque ho fatto 30 punzetti Bravo C'era il counter Io ce n'ho due Io ce n'ho due Poi ci sono mele raga Razzi no Ragazzi non possiamo stoccare niente C'è la safe È vero Ragazzi ora c'è un polcino Un polcino più Un polcino più Un polcino più Chi è che hai i melli da dare? Io no Cosa? Medi se ne avete un pochino Io ti posso dare 30 medi Perfetto Vieni qua cazzo Ok Jure però non aspettare gli altri Comunque Senti un attimo Che sto già impicciato Pi cazzi mia Davanti a noi 120 Super fight Davide un euro Grazie mille Andiamo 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 Vabbè va bene Va bene va bene Non sei Quindi penso Ho un piccolo devasto Ti raggiochi bene Io non attaccherei quelli sotto Ma bensì attaccherei quelli sopra Sì Perché secondo me quelli sopra sono più forti Io procederei con la pusciata di lancia granata Faccio un po' che bordello E vai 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 Aspetta fammi salire un attimo 3 2 1 Unito Pura a sinistra sparano eh Miti fanno casca Miti fanno casca C'ho il coso C'ho il coso Ah ok Io ho rifatto il pavimento nel caso Ok una terra No C'ho fatto per la trappola Eh Jure Allo 5 Thank you so much Avete i cildini for me E' pieno di cecchini ragazzi E' pieno Ma sai che significa pieno di cecchini Sì Non lo sai perché me ne sono arrivati 48 Davide è un aero grazie mille Oddio 105 Occhio ai cecchini ragazzi Occhio ai cecchini Veramente E' pieno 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 Un cittino pure io te lo trovo Questa roba is so good for me Che cacchio che ho tentato restare Quindi mi tiro la cecchina tra lì Oh io il jetpack zio E' carico il tuo? Sì è buono è buono Ok è buono Credo che stanno arrivando eh Che cacchio c'è niente Si avvicinano piano piano Eh sì Hanno fatto Hanno aperto un pavimento E si avvicinano sempre per questo pezzo Ragazzi mi sparano come se Ho una giamba mi? Eh? Ho una giamba Ho una giamba No no io son contento che tu c'hai la giamba Perché si sono stozzo I ragazzi sono I strunzi raga Sargono sempre di più questi 25 Ragazzi se c'è i ragazzi qua Mi arriveranno là dietro gli altri strunti no? 27 Guarda i cecchinate che mi arrivano ragazzi Ragazzi mi vogliono distruggere Eh si Ci riescono mi No no c'è il jetpack Ragazzi è da dietro No raga troppa Troppa gente Sto caspiendo Non capivo da dove Non capivo io giuro Raga non so se Dammi ragazzi Morto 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 Spite materiali Eh io pure Devo tan caneccio Un pezzo di merda di questi Forse sono gli ultimi quelli Yuhuuu Non so se non lanciano Anzi Totan caleggio Eh ma io non ho Non ho i cecchini capito Non ho i cecchini ragazzi Io copri il cecchino No no scusami Non ho più il terrazzo Non riusciamo a buttare giù tutto quello a destra Che è una rottura Che è una rottura di coglioni Ragazzi Eh lo sapevo io Paro paro Un culo a cartaro No io sono capito Oh re madonna Gesù era Ragazzi ci dovete costruire sotto No no sotto sotto Checco Vai sotto No non è capito Vabbè Proviamo così Yure riesci a tirare qualche botta Lascio eh Lascio la presa eh Vai lascia lascia Ti puse Yure Coglione Dove sono per terra Addio raga Ragazzi Ha battuto uno Checco Ha battuto uno Checco Dai ragazzi Eh il jetpack era finito L'ho provato Almeno uno l'ho fatto Settanta Che palle Ma che palle Ma che palle Si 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 Bella Bella, bella, bella Bella partita Yes Bartolomeo Simpson Bro, you play Fortnite Go every day, you play Fortnite Allora Scuragetta Samuel era l'ultimo che aveva donato Marco Ariut Che con la tua intro mi ricorda YouTube 2009 Il 1 euro 13 Gennady Trana, bella Patrick Santino, un euro domani Che ne pensi meglio così O sarebbe stato meglio lasciarli No, meglio così Meglio così, meglio così Anche se è divertente usarlo Ma meglio così Ti dà delle sicurezze in più Blablabla Ma meglio così I play Pokemon Come stai Eh Babababam Bababam Babababam Io l'avevo messa Contatore Vittorio Ho messo uno Oh guarda solo Allora I play Pokemon Go I play Pokemon Go Gioco su PC ragazzi Se non c'era là La targhetta della play Con C7 5 euro C'è qualche nuovo gioco Di quelli che usciranno per l'estate Eh bro Che ne so Quando escono Volentieri Mi porto Nari Due euro Siete grandi Grazie mille Wow Sono sicuro che tu Sono un uomo Ione Te l'anguria simulator Sì Colficile anguria Mamma quanta gente Toll vai te sotto Che non ci riesco Vabbè sì Sono alto C'è nulla Io devo andare a mezzo al campo Ragazzi Sotto di te Mirko Fosse ora che bella ora Non c'era un cazzo Sopra sotto Ora mia Ma come fai a di che era tua Pure questa era tua No Ah Ah mori meme Meme Ah Spadate sei Sì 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 Va bene Sì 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 Oh Tu l'avevo fatto 70 Tu l'avevo fatto due colpi da 36 Mamma mia Pizzeria Mamma mia Pizzeria Cri 19 2 euro e 29 anche stasera Bella Cri Allora ce l'abbiamo sia a ovest che davanti No solito giro Solito giro che non si sbagliamo Jure uno cildino per te Per il mio Anch'io uno cildino Troppo dietro Jure Jure qua dietro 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 a te Dietro a te Jure Non Che palla che siete Non rompe il cazzo Qua qua Grazie Oh Oddio Ciao GG per me 44 No vabbè regà Assurdo No si è chiuso Si è chiuso Assurdo Poco sta sopra Bro io sto senza Ah eccolo Sotto su Vai Vai Dovevo continuarla o iniziarla No no se continuo Alca troia Continuano Cin cin Ah mio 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 Ah mio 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 Ah mio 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 Non ho materiali Jure come sei fortunato Ero Dai dai ragazze Non posso giocare senza materiali Oh Sopra ragazze Sì Oh Sono morto Sicuro Dai che sto per morire Dai che sto per morire Ecco me Eccolo Olè Finito eh No ragazze No ragazze Non c'è più niente Che devo fare Ancora Non lo uso C'è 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 Per la torre Un giornale Poi gli altri Non l'ho visto C'è Io Peccato Let's go Allora Daniele Testa 5 ore e 49 Ciao ciccio Ti seguo da anni Sono di Roma E volevo dirti che Solo che vai alla grande Continua così Dai ciccio Grazie mille bro 5 ore e 49 Barbara Mazza Benvenuta tra gli sponsor Grazie mille Giuseppe Lamanna 2 ore e 29 Sulla play Mi chiamo Paschetto 73 Sono molto contento Ora lo so Andiamo a vedere L'ultima era Patrick Ad aver Donato Ed è l'ultimo Ad aver Donato Con C7 2 euro ciccio Mi fai 0 euro Da tutto il team No assolutamente Non sai come funziona A colauro ti metto Quanto? 50 euro Mi ricordo Ok Ho provato Ho dato una mano Solo ma senza Materiali Non c'avevo niente Quindi pure io Ma anche io Checco Volevo andare Vero Checco Non ci avremmo provato Yeah let's do this Così? Siamo in depositi Però che strano Depositi? Grazie mille Gennaro C'è stato un punto di scambio Quello Gennaro Forse No Non ho girato Aspetta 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 Questo qua Che volteggia sopra Sì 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 Questa sarà una bella vittima Bellezza Guarda che se ne va Bella vittima Mattia Vicentini Tu ero bella ci sei fortissimo Se ne pensi di power Che è molto bravo Con C7 5 Lo scusa ma non so come funge Why? Jure Non mi sa Vengare me Cosa? Come? Come? Un tapeto Danili? Ma se qua Ma se qua Ma se qua Ma se qua Ma è buono Ci devi Oh come? Ma me Da Oh Oh Pumpa Wow Mille case Mille case Vabbè Andiamo a fare un belluto Dove va Andiamo a lugare Cos'è che tu prendi lezioni di liuto? E che mica ti fa fare il belluto Radio Angel Angel 2 ckfri portai in cucina con Ciccio Porterò porterò Che c'hai una pozione 50? Eh sì Eeeh Eccomi Eccolo Ti voglio fare una domanda Stai mettendo tu c'è quattro? Sì Ok Vabbè che io potevo Ma è divertente Sarà Mangia fortnite Bella Che bello che è così E' vero E' vero E' vero E' un sacco meno che così un arry Che pulito Non c'è stato fatto un cacchio Un po' fuori dei container Certo felma Taran Tat Era un voto E anche questa partita Non ci vediamo E' anche questa verità Minuto fa che c'hai Siamo un po' Un paio Se vuoi dare Dipende cosa è Eeeh C'ho il tac verde Filippo Duramente noi c'è Sono Filippo Bella bro Sembra verde Quello che usi di meno Io ho tutti e due Ti lascio quello verde E' 8 col Oh dai Tomato ho visto uno Oh dai Dato Molto intelligente Altri dalla casa Mi sa Certo Oh Guarda con queste granate Figa È morto Sono morto Lo sparato Mamma mia Ho visto una cosa Di blu Penso fosse la testa Del Dei carburo Il c4 Poi ci stanno i cildini Ok Ryo Queste granate Oggi ce l'abbiamo Checo dove vai Arriva Arriva Sì Alessandro Un euro Grazie mille Vado a vedere E' un euro Qua dentro Che ecco qua Alla galleria Che mi sa No No Io no Infatti Che ho bevuto Adesso sei Che bell'effetto grafico Che non si trova Molto forte Ah ma non ci stava niente Ero che l'ultima Che saldo Manuto Manuto Siamo il bacio Due ore a ventura Buonasera Come va Preferisci il Rex O l'Omega Oddio l'Omega è bello Che paragone strano Sì l'Omega Sì Ok 60 C'è E ce n'è anche uno Oh Oh Rengono scherzando Quattro giorni E sblocchiamo Lo spacca tutto Dovrebbe essere Sì Se fanno le missioni Sì Eh ovvio Tu le hai fatte tutte Però No No? Non credo Dopo se me lo ricordate Ve lo dico Andate a prendere Vuoi tre per favore L'airdrop Dov'è? Guarda là Est Vicinissimo Ok Oddio un là Ma no Scusate Vedo flash Checco tu Tu resta con me Ok Anche perché Checco Mi sa che non è Lut qua Ma è che è vero No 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 Loro prendono l'intera città Vabbè ma io non sapevo Che non era lutto Scusami eh Giuseppe Lamana Due ore e ventinove Cicci Mi scrivi la bagnetta Sono a venticinque Ma perché? Quando mai? Non è vero Quando c'è Non è lutto Ci sono anche cinque E non è quattro blu Uh C'è spuglio Ma è che cagiamo tutti Dal ginocchio Non è che arrivi te Dici due ore e ventinove Sto a venticinque euro Io sto a sessantasei Ah si? Io sto a tre miliardi Nicolás Un euro Ma se uno deve Ma se uno deve dire cazzate Dici le cazzate Non dire paginate dai Ok Raga non andate troppo da soli eh Eh ma troppo Eh l'avete preso? Adesso Eh Vado a vedere le case qua Dici le cazzate Ho visto che c'hai tu la ballerina prima Eh Mi dicevo con la panchettata Che ne è dal Un euro Grazie mille Quella spinta la ballerina Non fa la prova del leggendario Cazzo Che culo Ehi se è l'ulto è l'ulto è l'ulto È le famas o leggendario Vero Sper radiation Però è l'ulto È una cazzata better Però non l'ha better Perché che chi è? Maledetta Maga fortnite Grazie mille Mi dato subito Non mi piace il famas Anche ora non c'è spuglio era sottile dice spuglio anche un capello il pennello faccio la settimana e mistico la tua pancia pennello ragazzi venite qua per favore che ho proprio problemi a stoccare la roba che come in qua o solo devi premere la e non so se prendere il tasto che corrisponde sul pad qua solo qua alla casetta vieni c'è una pozza per te no sto prendendo già checo prendila tu ubriaco non lo sai che la pozione è la playstation con il rilascio oh legno mi lasciate il legno grazie e vabbè vuol dire che la zona si chiude la ok vedo ipoteticamente si però io vorrei anche incontrare dei nemici guarda si chiude la sola si è chiusa la si è chiusa proprio la credibile palle siamo quasi 22.000 grazie mille ragazzi io ve lo ricordo no no dai sud scalinata cazzo è vero qua pompa bello questo multiplo blu tommaso albanese un euro grazie mille non mi gusta si stanno sulla scalinata ragazzi se io non oro rompiamo dai eh no ho fatto ragione no no ma ce n'è uno che ancora sta correndo vai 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 merda vai merda vai merda vai effeismo è morto efeismo è neon neuf casino no ma non c'era scritto e eufism o efeismo eefодно il Vi ricordo che il primo luglio ci dovrebbe essere Il ciccio camera 89 live show a Cinecittà World a Roma Io intanto ve lo dico Filo 2 euro grazie mille Stanno rompendo le rocce a est E' vicino l'albero Eccolo la 150 Ma dai Aspetta Aspetta Eh no perché l'ho battuto io Eh ma ti ha battuto comunque la Dali la dava prima una volta Mi sembra di no però All'inizio il gioco Dovremmo averceli Non andiamo i 60 Non so io Ma stavo a rompere gli altri dell'altra parte Non so Raga vi ricordo il link in descrizione per scaricare i Fortnite Nel mio referral link E se vi va di lasciare like grazie mille Mi piace sto piccone cavolo Troppo figo In giorsetto Ve lo figo Kevin boys Due euro di a che questo è lo stesso che ha donato a lui Ciao Kevin Ma Quindi dove sono volati Come era Ulo Boba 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 Dietro Dietro Eh non ho sparato dietro Sia Martinelli Bella Sì dove siamo andati 85 Sì da dove siamo arrivati Dai chi col cecco Chi col cecco Dai che te lo scopi Oh Che palle Due Sì ok Non sono in safe E' infatti Possiamo andati anche noi a spettarli Eccoli Ok Omega 31 Ma è 1 A 1 io ho fatto Un tot male Mi salgono da destra Jump Ok terra Sotto Omega Visto Vai Uro e scopatelo Vai vai Ho pizzicato la safe La safe Amaro Montenegro Un altro che pizzicato La safe Che ho trovato Qualcuno ha falò? No Ehm Troppo no Anch'io Aio Aieieieie Un cavallo Com'era Un cavallo Un cavallo? Carell Carell Cavallo Allora 195 C'è un fortino abbastanza alto Devo tirarmi un paio di bendy Bendy Tirati le bendy Figge Tiratele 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 Non è problema Yeah Così ti impari Merda Cosa fai? Cosa fai? Cosa fai? Cosa fai? Non c'era Dentro a sud ovest C'è un po' di loot Un po' sparso Io Non so se Ma no Tu è la dentro Eh l'ho detto L'ho detto appena Adesso Filo Un euro Grazie mille Era il super pensiero Eh Stavo pensando ai pokemon Ho capito Davanti a noi S Sud Fanno un bel fight Hanno tramortito Fase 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 Eh io che cazzo sto fai Ok Occhio però che costruiscono Cioè nel senso Non so Scemi eh Non so se sono in safe No Sono usciti Sono usciti Nel boschetto Occhio regà Sono tutte puttane rosa Ah Puttane rosa Sono bravi Eh si Sì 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 Puntatele puttane rosa eh Sì Abbattuto dai Vai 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 Puscia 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 Tutti Puscia Puscia Lì Pusciate Ma quale è butto Questa a sinistra Grazie Checco Eh guarda che era butto Grazie Checco Si pusha davanti dai Ho cambiato Sessanta Che fatica la vita Dai Checco Da Checco Ho giampato L'ho giampato L'ho ucciso Abbattuto Non siamo safe Mi devo Mi devo Cazzo Mi devo Medicaio Colpito Senza vita Ho stato raggiunto qualcuno Già vado Per favolo Non è one di più Io non ti so dire se è one Io gli ho tolto fino Ok nice Va bene Torco giuda Davanti ovviamente Stai con il cecchino qua No stai giù tu Colpito Dieci Sotto di me Comunque erano bravi Quelli di prima Si si ma Falò Mi vede qua Arrivo Ah so good E' un cecchino per caso No Mi devo ancora farla Checco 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 Tieni Checco Guardala Ah ok Ho visto L'hai vista la cosa La shield Ti ho lasciato una shield Ok Ce ne sono ancora 5 vivi Occhio Medicaio Chi lo può stoccare Io no Davanti a noi 30 Io c'ho gli shieldini Dai Non ce l'ho tanto Mi sono visto rompersi un albero Non so se l'hai rotto Medicaio Medicaio Non posso stoccarlo Ce l'ha checco Eh no io no Però lo posso prendere A sto punto C'ho due shieldini Eh prete Tieni di shieldini Sono più utili Io non so dove Hai messo tu Cioè Materiali scusate Legno No Legno 661 Passa qualcosa No Secondo me La cata degli eroi Dici Dici eh Secondo me no Davanti a me ragazzi Queste Queste Sentami E vado a un prefire Queste schiatte Dovrebbero essere tre Però Però C'è l'ultimo Deve fare col check Qualcuno di noi ha jetpack? Un cazzo Io pusho insieme a Sinistra 34 blue L'ho massacrato Quello Yure L'ultimo Gli ho fatto malissimo Regà È one No Cazzo Non cazzo È one Eh Se prendevo col check Se la face Sf***a Parabà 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 Ah Devo controllare le sfide Bravi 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 Sfide suggerite Ma sai che l'ho fatta tutte Sfide settimana 1, 2, 3 Io spacca tutto C'ho 6 di 7 E allora hai fatto L'ultima settimana Ok Nice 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 Vediamo le donazioni L'ultima Patrick Santin L'ultimo da aver donato Lod Jean Ciao ciccio Come mai fino a un anno fa Nelle live di Clash Royale Dicevi di non volere i soliti descritti Ed ecco qui qua GG per C Perché prima Le live di Clash Royale Le facevo una Ogni quando cazzo mi andava Invece adesso Sto dando una continuità Alle live E finché vi darò un servizio Che a me Soddisfa Chiederò le donazioni Chi le vuole fare le fa Perché è un impegno in più È un lavoro in più Eccetera eccetera Se devo fare le live Ogni cazzo quando mi pare a me No ovviamente Né sponsor Né donazioni Ma finché mi impegno Attivamente per portarvi Dei contenuti Ogni sera Mi sembra anche giusto Chiedervele Cioè dare la possibilità Di farle Poi chi le vuole fare le fa Provate il generator Un euro E dieci No questa è la voletta Ok Ah me l'ha fatta Due donazioni Con due account differenti Godasgorra Mi saluta Ciao bro Samuele Un euro Grazie mille Papapi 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 papapapapapapapapapapapapapapapapapapapapapapapapapapapapapapapapapapapapapapapapapapapapapapapapapapapapapapapapapapapapapapapapapapapapapapapapapapapapapapapapapapapapapapapapapapapapapapapapapapapapapapapapapapapapapapapapapapapapapapapapapapapapapapapapapapapapapapapapapapapapapapapapapapapapapapapapapapapapapapapapapapapapapapapapapapapapapapapapapapapapapapapapapapapapapapapapapapapapapapapapapapapapapapapapapapapapapapap Sì, l'ho visto che sta uscendo la nuova arma, Gabriele Visto, visto Casa, casa, tutti casa, ragazzi Mi sembra che ce n'è uno solo Uno però sta sotto Mamma mia, il cecchino da caccia Io spero che tu abbia un'arma Ragazzi io non ho un'arma Lui sta sotto Mi date un'arma? Vuoi un cecchino? Mi date un'arma? Dov'è? Chi è? Bella, bella, bella Sì, sì, mi piace l'ho visto Picchio, un euro, grazie mille Broken Fox, due euro Ciccio, 44, K like, una sola ora, grandissimo No, siete voi che siete grandissimi Anche voi Shul's Hunter, due euro, grazie mille Boh, che ne so No, vabbè, uno perché ho messo un titolo un po' così Quindi la gente è motivata Ma se gioca, se scherza Quindi Ragazzi, ho il bebitone della Madonna Ticco, lo vuoi tu? Eh, su voi Solo Hunter, due euro Niccolo Dickman Oh, mi fai vedere quante vittorie hai fatto Dopo vi faccio vedere, ragazzi Giuseppe Giambanco Due euro e ventinovecizi Sei troppo forte, mi mandi amicizia? No, bro, perché sennò dovrei mandarla a tutti quanti Non mi sembra giusto Ma nel mio 4 verde se lo volete Eh, sud Non lo voglio lasciare, arrivo Dai, niente, niente, non mi operai là Sud dove? Sud dove, infatti Dove, Jure? De, capanna, capanna, capanna Non c'è granate? No, non c'è bisogno Ah, granate sì, granate sì Vabbè, mi è rimasto vivo? Giù no Tanta Ma? L'hai battuto, Jure? C'è il cecchino che fa la missione? Eh no C'è il cecchino che fa la missione, Jure Dai, dammi Eh, ma no, ma tanto ormai l'ha battuto Eh, sta qui Però l'ho visto Però ha visto Ha resistito più che poteva, eh Cioè, stava lì proprio Ah, non voglio morire Però Ragazzi, un inventario di merda L'inventario Lorenzo, un euro, grazie mille Ma faccio sparare questo coso Sono un bidone Sperare Sperare Che com' Ma sparatolo non rompe le palle L'ho visto gente a 210, eh? Eh, sì Sì, sì, vabbè Ma chi se ne frega Mamma mia Tipo se fosse indispensabile No, può Infatti, prima eravamo contro uno col pompa Lui col piede da caccia davanti 210, tanta gente Ah, è certo, c'era solo quell'arma Ma c'era io con l'altra Ah, ok Eh, Jure, pensa con la sinistra alla roccia Alla roccia, lo vedi? Alla roccia, guarda quanti E uno sta in mezzo all'acqua, 210 L'ha non sto Lì, Jure, white Volter Morto? Sì Eh, era white Ah, è proprio morto Non era battuto M4, verde, bianco, blu Eh, verde l'ho abbandonato ormai Mi serve un CD Per lo shieldino me ne lasci uno? Sì Sì, bro Ecco, migliore Non a te, parlavo di... Ah, penso di servizio, scusa Maria, un euro, ragazzi mille Poi avevo detto anche Lorenzo, penso di sì La cara, quello di munizioni non le ho prese Ma devo fare un po' di chiacchiavo, eh? Mi ho appena presi 60 Te li hai, con il centino, io li gradisco Anche medi, bomba Mi ho appena presi 60 Non fa niente, ragazzi Non fa niente Lascia una... Un M4 verde Cioè, sì, ok, ma chi se ne frega Non è che ho lasciato uno schiaro Ho preso io, ragazzi No, vabbè, ma chi se ne frega Se vince anche con le armi bianche, eh? Sul canale c'è il video, quindi Voi chat, parlo in generale Ve incazzate troppo quando uno lascia un'arma Voi ne vedi, lasciate il cecchino viola Invece roba mia E vabbè, qual è il problema? Vì? Boh, io non capisco Uh, attendi qua sotto Ci hanno messo una trappola Dai, non dire così Ci voglio passare io Aspetta Non mi puoi lasciare Dici una decina di colpi? E' lo stupido che fa Ma sotto Ma pure qua c'è la trappola, no? Come quando è l'M4 verde C'è tre colpi blu Ti dicono Ma non l'hai preso Tre colpi blu No, mi fa schifo No, no, ma che ne so Tu c'è il cecchino blu? C'è il cecchino viola? Non lo prendi? Sei, fai schifo Sei una me... Che poi in realtà Sapete che ci sono pro gamer Che usano sempre lo stesso colore dell'arma Perché fra un'arma e l'altra Cambia tantissimo No, no, non il danno Anche come scende in aria Come ti posso dire? Qualc'è il cecchino, Jure? Aspetta Marius, un euro, ragazzi mille Io l'ho aiutato Adesso è un giusto Vai, vai, vai E la madonna, Jure Io guarda, pensa Ci stavo sparando per abbattertelo Per fartelo abbattere Madonna, se te lo unculavo così Penso che Però era a fin di bene Te lo volevo abbattere Lorenzo, un euro Eh, ma non lo potevamo sapere Io né te Però meno male che l'hai ucciso tu Perché se no che cazzo ti sentiva Giuseppe Giambanco Due ore e ventino Mi fate lo dare a tutto il team Dal negheco Non è Non insistete Non siamo in un call center Non è il momento disponibile Mi saluti La preghiamo di ritentare Grazie Insistete Annaia a voi Mi saluti? Raga, ho zero kill Che palle Eh, pure io Non c'è 27 rimanenti? Eh Senti medi ragazze Io Grazie Thank you very much Ma guarda il progetto è stato a 75 Gli hanno introdotti nell'ultima patch Pure quelli sotto Maria, un euro Grazie mille Quale alberto faccio? Questo qua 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 Ma domani quindi già fanno un nuovo aggiornamento, giusto? No, checco No, domani? Come ci Congelamento? Quello congelamento Quella Mostra del cavolo che è Vora Ragazzi Morso su Blastoise è qualcosa di devastante In Pokémon Blochio Ve lo dico Sì Perché tu fai il raid di Khiogre Usa Vora Di shotta tutto Marco Cambria Due euro Sapete quanto uscirà la modalità parco giochi? Non lo so bro Ma non saprò neanche che usciva Sì Dove uscirà la modalità nuova Parco giochi Yes Dicolo Non c'è anche il merino Me lo so Ah Qua è roba buona ragazzi Sì, abbiamo mattoni per caso? Ci da una shield? Eh, purtroppo no bro Io ho 157 Io ho 0 Bene Per una shield sinceramente non uso il mio mattone Beh, oddio E come costruisco? Adesso cosa pepo? Ma come stavo messo? Ma quel drop 15 Eh, come lo vai a prende bro? Mi carrello Bro, guarda che more Ma quale? Dai, dai, dai Ragazzi, morite Ci credete? Perché? Perché sempre io mi valini Ho perso C'è gente Eh, lo so Eh, lo so Lo so Ve l'ho detto io No, no Stanno qua Stanno qua Dai Eh, sono forti Sono forti Eh, sono forti Sarà qualche cazzo che ti pare No Gente che sale sopra Attenti eh Dio Qualca troia Pensavo Pensavo È sotto Eh, cazzo Riuscite? Eh, un po' Dovete aiutare Checco ragazzi Dovete andare avanti e costruire No, così non gliela fai Checco Ti devo dare la mano loro Dai, dai Guarda me, guarda me Uno è cadato quello Però In due secondi Sparo, sparo a cazzo Sparo, sparo Eh, che se mi beccano in headshot A cazzo, pure in alto Ok Non ho nulla per il rimasto Vai sopra, vai sopra, vai sopra, vai sopra Anche dietro Anche dietro ragazzi 210 5 di vita Ragazzi Dobbiamo andarcene Eh, io sono una po' espansione precaria Ah, sotto, sì, ecco qua Batta n'affanculo Tronzo Non servono materiali che lo fidi tutti Eh Io, sì Eh Sparo un kit Amen Amen Orfalo e o dici band Anch'io Orfalo Anche io Orfalo Mi sembra Non ne sono sicurissimo Davanti a Yure Stato male Dai, gioca Colpite il pompa, vai, io ti prego Vieni qua Speciali tu Io ho media e colpite il pompa se serve No, ci ho tutto Ho visto cosa che faceva zigulin zigulin con la testa Colpite il cieco, ragazze Ragazze Ragazze, no, non ce l'ho Io non faccio lo schizzinoso come su alterita Io 30 No, ce l'ho, ce l'ho Ne ha 30 adesso Ho 39 Eh Bene, va bene Visto non si riesce a sparare uno dietro Misteri, un euro CHF, grazie mille Diego e Ellis, due euro Grazie mille Mettiamo il follow a me? Sì, bro No Voglio andare a attaccare questi a 255 Perché stanno in fight pieno, quindi Cos'era? Era un treno Eh, non ne vado a mangiarsi di niente Sotto di me? No, siete voi? No, siamo dietro dietro Sotto di te? Non so Eccolo sotto? Steffa che mio, bastardo Per sicurezza l'ho tirata Non per motivi Ok Scusa, io, ma volevo dare una mano Sì, sì, vai tranquillo, vai tranquillo Arriva a tra gente, mi sa Dove? Non lo so, sento rumore Non me la fa cacassotto È la droga, Sol? No, sento rumore del terzo Non so se c'è qualcosa da noi Alex, 3, 4, 5, 1 euro Grazie mille Sono vero a droga Ci sono 220 i medi qua Se qualcuno li vuole Yure, vuoi bende? No, no, li sto sperando Sì, vuoi Yure La porta qua Altri 18 qua Andrea, grazie mille, 1 euro Nell'altra stanza, sull'è C'è un'altra cassa La prende Ma che Oddio, scusate Ok Ha messo l'acqua Domani va via il mio jet Qua c'è una shield, ragazzi, grande Anche qua Yure, prendi la No, sì Yure Toul E tu? No, là, vai No, là No, ok E noi gli dimo E noi gli vamo Sopra o sotto c'è la pozione C'hai messo l'acqua E non te paghiamo Ma però Noi Siamo Quelli Che Gli rispondiamo Ingole E tu madre Fa Che cosa è che vuoi Non ho capito C'è un'altra città per Playstation C'è un po' più là C'è un'altra città C'è un'altra città Così la Playstation Con l'uscita è un po' più là Parapapapara Una lacrima sul vero Spero che stia ascoltando la persona Questa frase Dove sono gli ultimi? Oh, qua sotto, suz 165 Che c'è, c'è, c'è C'è, c'è Merda No, non resisto Mirko Posso fuggere? Vai, vai, vai Non resisto Giuro Angelo E' troppo excited Un po' un po' ho lasciato Andrea Borlechi Un euro Ciccio Talismano Cinque euro Gabri Grazie ciccio Un euro Grazie mille Andrea 997 Cinque euro Bella ciccio Questi sono per te bro Ti volevo dire che mi trovo molto bene Con la proposta di costruzione Certo è questione di abitudine Bella cicco Eh no, è fantastico bro Io sto migliorando A livello disumano Almeno me la canto E me la sono da solo Centis Un euro Grazie mille Però è un po' buggato Occhio Cioè almeno lo fa me Aia Coggiuto il vigliacco Ciao Cildini Li vuoi? Si no, ci no, ci no Ho fatto male No Due dieci dove? Ah si bravo Aspettate Aspettate Ah Finalmente l'ha fatto Guarda che merda questo Da solo Eh ho fatto bene Che doveva fa Eh Da merda Non è male Ragazzi siamo contro due Per me si può fare anche la skybase Però non ho niente Non mi regali Stampti Eh uno lo ucciderei Ma vabbè Secondo Quello possiamo lasciare la Morire Quanto abbiamo? 53 parole Hai veduto sul ponte? Si sul ponte Lì Ah Ma cagli sotto Ci sto provando a Ciochinarmi Oh C'hai riuscito a ciochinarlo Ah si Cagliate io qua Ai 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 Che pizze Che cagliuto Hai shield Medicate Medicate stava là sotto Ma Mirko Si Stai facendo qualcosa Eh Allora Mirko La faccio anche io Io Ero blu Raga vado a prendere sotto Il medicate Si Poi inizia a costruire Io non ho abbastanza materiali Per volerlo fare Lo sparo pure E se vuol farla un pochino più risicata Ma farla Dove sei Iure? Ah è verso la prigione Io attenti Io non ho idea di dove siano loro Iure dobbiamo collegare il mio e il tuo Eh Si E che è un po' alto Eh bro Lo so fatto prendere la mano Tutato Eh lo vedo Eh t'hanno lotto Mirko T'hanno lotto Come hanno lotto Iure Ti voglio bene Iure Guardami Iure Ti voglio bene Iure Iure addio Non ho il jetpack Iure Iure Non sei bello questa skin 1001 euro 1005 10 euro Ciccio ho fatto qualcosa Ancora il meglio Grazie mille bro Andre 99 97 3 euro E in Regione Circe Qualche volta non costruisce Eh lo so bro Lo so Ah Iure t'ho guardato lì Ah La facciamo un po' più bassa Ci collegavamo Eh bro Mi ero fatto prendere bene Sol mi dai i materiali per fuori Eh raga come cazzo faccio Scendo Sol mi dai i materiali Sol Dammi i materiali Che vuoi Che come dai i materiali Sì Vieni Iure ma così dove scende Eh da dietro volevo ucciderlo Per quello Non ho capito Mi fate capire Dalla torre questa qui La prima torre Ok Sol Vieni qua tu seri Paolo Paolo dentro Una volta Ti vengo io da Iure Dov'è È nervoso È sotto Sta dentro Sta torre de merda Paolo di merda puttanone È sotto la torre Non ho capito Ma sto più che altro Difendendo voi ragazzi C'è Sto restando Juve Parca trota Ma dai È una testa de merda Eh sì Mi ho sparato Non ce l'ho fatta scendere Con le scale per accedere Si è fatto molto male Ah no Sceldini no Perché sono caduto Non lo vedo mica Vabbè Sai che c'è Tanto dovrei uscire Prima o poi No Dai andiamo Andiamo in safe Ragazzi Io ce l'ho un sacco Un sacco Un sacco Jure non conviene Jure Jure non conviene Mi prendi tutti i miei materiali C'è un sacco Mi dai qualche materiale Che io Zicolino Eccoli qua Eccoli qua Lasciati con me Palle Sta bastarda Ma dai Stiamo scherzando ragazzi Ragazzi stiamo scherzando Vabbè Come è morto l'altro Non lo so Si sono spaventati Deludente Ciccio talisman Tu ero Che coscarso FMA Due euro Ciao Ciccio Un giorno farei live show A Napoli Spero tanto di si Va bene Questa Non mi piace Come vittoria Non mi ha fatto Pagare Lo dico È pessima Devevo pushare Visto Magari Non mi fai C'era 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 Ci sono rimasto Di un male Ragazzi Pensavo che Aveva il jetpack Lui cacchio No io no Non ce l'avevo Il jetpack E per quello Di quelle trappole Che faccia saltare No Zero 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 E per quello Che pensavo Che eri così sicuro Perché il jetpack Ho detto Se il calde Non si fa un cacchio Lui invece Io mi uccido Luca Marolda 3 euro Ciao ciccio Potessi Sono il mio amico Il suo complano Ciao adesso E tanti auguri Claudios 1 euro Il king E di ore 44 Questo giusto No tu Riccardo Cliento 2 euro Ciao ciccio Riccardo e Chiara Ti seguiamo tutte le sere Ci saluteresti Ci farebbe tantissimo C'era Ciao ragazzi Infini top 1 euro Ci hanno sbagliato la skin Ti spacca tutto Guarda su youtube Tra i video Nell'ultimo L'ho fatto puzzetta Jux 99 1 euro Salute da Marco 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 Jux Bella Ciccio Talismano 2 euro Ciccio Quanto pesi Ora 125 6 Uè Non so Ma la continuo Con vittoria Quella di prima No perché Arco Pacifico Vinto Si sono suicidati Gli altri Ora non Così rintronati Da non accorgersene Non so Perché questa Ora L'area blu, non lo so, perchè non ci stiamo dentro? C'è gente? C'è gente, si Si, almeno un paio di team penso Io sono alto Bell'angelo Quindi mi tocca andare sotto a me, non trovo solo No, vai tu Io sono alto No, mi hanno fregato casa Io sono basso A me ci c'è già uno E' il tuo Mirko, eh? Non c'è niente, qua non c'è niente Mi chiamate, vuoi, mi chiamate Ma c'è da un freddo Aspetta, aspetta, aspetta Ma c'è da un freddo di uno Dio si, si è freddo di uno, te Se non si è freddo di uno Ahia Non me lo merito Ragazzi Ma che cos'è questa partita Che cosa devo vedere Non ho preso l'arma Gli emozzi co Gli emozzi co Bau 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 Mau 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 Non mi viene di male Mau Mau Chiude Quanto cattiveria E niente è stato così bello È stato così bello ragazzi Io non ho vita ragazze Spettiamo Ma È stato incredibile Sto facendo davvero schifo sta partita Ma io non ho un'arma Luca Bergamini Tu ero 21 c'è ciccio Posso ruotare Bella bro Eh io una chilo l'ho fatta col piccone Ma poi Eh niente basta Ragazzi scappiamo Andiamo verso il modello dai Eh ragazzi dovremmo scappare davvero però Via Vai Via Operazione scappamento Eh Andiamo da solita casa dai Eh sui da casa su Ci arriviamo Vabbè Chi è l'ultimo da fila Io Eh Yure Cazzo Yure fai Manda che culto Ecco quanti armi hai Eh che sei stronzo Ha capito Eh no sei imbecille Una le Ma se Vabbè io non parlo dai Io non parlo perché No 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 Dillo tu Io lo dividi tu perché io non posso Non è vero Io non posso Ma lui dice sempre cazzate L'unico che ancora che non l'ha capito è la chat La chat non l'ha capito Lui si Io non gli dico niente perché voglio mantenere il mio guinness Di non dissare nessuno Quindi diglielo tu Quindi diglielo tu No no fai tu Diglielo pure dalla parte mia così Io sto tranquillo Non Diglielo tu Perché poi sembra che uno ce l'ha sempre con lui Capito L'avete presa la levoglia Ma ficcatelo in culo Poi sembra che uno ce l'ha con lui Cioè se ho preso una pistolina Cagnando le caviglie di una persona Io non ne avevo niente Io non avevo niente Ma chi ha una picconata l'ho preso Se Mattia ha preso la picconata del tuo Si Ero boh Per prendere la piccola di pistola Era l'ulto Io non voglio sapere niente Non dico niente Non dico niente Però in realtà Non ne ho attento Me lo dai Ma da me dammi il raffi Che tanto a Jure non piace Oh abbiamo i carelli per scappare Due qua Erano belle Bomba dietro Gli dici una parolaccia Per fuori a che coiore Qualsiasi Una No basta Io non so No digliene una Seriamente gliene dici una Per favore Sol per favore Gliela dici tu Una Una Gliene dici una Ma cazzo Se glielo dice lui Non va bene Non va bene Vabbè No ti so Per distrò lo stesso Però glielo dite per favore Dai è importante Una Qualsiasi Ma non per forza grave No Sto fatto Non si rissa Che capomba Io ho visto Mirko ci curare Lì sotto Doppi il carrello Devi Tissare No non ti tisso Inutile Non me ne frega un cazzo Non ti tisso Non ti tisso Non mi interessa Luca Bella bro 2 ore e 21 Ragazzi mille Conci 2 euro Ciccio faccia passa Ciccio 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 E turno Ok Ciocca Ciocca Non ho capito bene Mamma mia Jure Ma siamo Jure Mamma mia Ho avuto paura Un attimo Anche io Benvenuti Sulla radio Ciccio Se mi rompe il carrello Porca frota Wow Fantastica Oh il mio carrello No E adesso Vi presentiamo Guarda pure il carrello Gli fai schifo Porco 2 No Sto cazzo di carrello Ecco ma non hai vita No Eh Guarda Ecco ma non hai armi Sì No sì Anche prima Jure Parte tutto Ci sta arrivando la safe in culo Jure Eh Tant'io muoio sicuro Jure Muovi il culo e uso il carrello Eh Oh Tutto velocissimo eh Sì ma non andare sulle montagne Idetti guarda qua Scrociatoia Ah è imbecida Guarda che io vedo la zappa Io vi ricordo che ho Un vampa verde Stop ho ferito io Oh davanti a noi Jure Non sto scherzare Eh cazzo la cassa qua No no ma davanti a noi ho detto Eh ma la cassa qua No ma son d'accordo Eh oh la cassa lì eh Sono d'accordo Questo è l'incoglionito Ti lo butterei Quanta troia Cazzo io non ho paura di nulla Jure è quello che ti ha insultato la mamma Ah ti porti lontani Safe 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 Hai sfidato il mio carrello bastardo E adesso morirai Oh Eh loro si speccano ma Io vado sotto eh Eh sì Anche a sud Anche a ferrati Ah ah Davanti a noi mi Quanti ce ne stanno Porca troia Jais Porca troia Porca troia guys Mancia Bella Ma alla fine Il migliore Più veloce Io Venite qua Venite tutti qua Venite tutti qua Arrivai dietro Mi copri dietro Copri dietro Eh sì Sto arrivando Ma metti Lo sa che è con Muoviti No no Non ho sbito Ma cassa Ma cassa Ma Ah Spende qua Checco Dai muoviti Curati Arrivai Arrivai Ma c'è luce Li hai vista Eh Dice luce Mirko Il duce Non è luce Avevo capito il duce Ho detto che cassa Che cassa Ho detto Ma che ci fa Qua su fortinet No Ah sì C'è una lampadina Dove Ah è vero Cazzo è finito a 98 Di lì Oh Io avevo capito È schifo Non mi fa Avevo capito il duce Bello Qualcuno potrebbe uscire da pinnacoli Eh Ci sono tutti dietro Noi Siamo noi quelli che sono usciti da pinnacoli In questo momento No ci stanno altri Stavano sparando da pinnacoli Giardo Giardo Non ci credo Eh no fregati Spero che ti arriva un prettino in cura E fidati che sicuramente Saremo tutti qua Ad alzarti Grazie E' importante che ci credi Ah Ma sei tu No cazzo Da dietro Dietro la roccia guys Puttana your mother Papuscio Ma cosa puoi dare la mia vita Ammazza con il bastardo Ah va in culo Della lui so no? No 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 Se l'ho venuto uccidere E' solo Mico è da giolo Ostardo mi sono cagato sotto Mico non puciare da giolo Ma non pucio da giolo Non pucio Mico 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 Non ho un cazzo di vita Mico Guarda Metà dell'affermazione Penso sia giusto No non cazzo Esatto Quello è giusto Il playstation gamer Due eroe C'è ciccio Saluti me Luca Ti stimo un sacco Bella ragazzi Eh Io credo Prendo la pietra io Eh si Tard era mia quella pietra Ma che cazzo vuoi che ce l'ho detto Era mia l'ho comprata Eh Ma ma io non parlo No l'avevo comprata su Da Auronics Ha detto erotica Vuoleva dire Auronics Eroina Ohhhh! Pesante questo... L'ha detto lui! Ah, è EURONIX! Dai, EURONIX! Sì, Pesement un pagati checco. Ma EURONIX... Ma che parte sempre? Quella è un euro... Cazzo! Eh... Non mi paga un Pio adesso, dopo questa cosa... Vroom! Ragazzi, qualcosa per curare! Non ho niente Mi dispiace Non ho niente Sul hai un posto nell'inventario Davanti stanno fightando pesantemente Ragazzi Me la ridai sul? Guarda imbecile ci sono le mele lì Cretino Davanti qua Non te la do Puoi anche fottirti sta partita Davanti noi guys Stavano fightando pesante Dentro casa Uno sotto sotto casa E un altro sopra Vengo io da capo Tutto è sonno senti? E allora si chiostro dire che me ne viete Ha battuto ha battuto Vabbè è stato un po' interessato E così esce la pomo Porca troia Non c'ho un caso E' GS07 Saverino Dura 29 per 2 euro 29 Grazie mille C'è chi non è acquato E' qua sotto Dai che è qua Spara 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 rimettavo Ka capito Ma guarda che io credevo in te, cioè Darkgame un euro Che? Cambiava con la slurf eh? Beh almeno si se non lo è simile No Cosa ti rifà? Che rifà? Smette VEGANO Lui sei te Tu stai scendendo per 2 euro e 5 euro e 6 euro e non è tanto scusi Ma questo non è tanto scusa mi grazie mille Il mio ping è bellissimo Quanto hai il numero? Non quello della connessione Gabriele d'Arda un euro grazie mille Il ping Che si tre le ping comunque 38 sul gioco Siamo soli? No Si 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 Vibere assieme a noi E ragione a te Non è mica facile Non lo è stato mai ferme Ho trovato un cecchino eh Vigo È così eh? La gente che va a moden a par Ascolta questo Ah si? Eh sì sì. Ascolta le mie cover di Lusk. Ah. Ah! Cosa c'è Lusk? No, le cover. Ah. Presente il telefono. Proprio quelle. Cover. Gli scendini, se volete. Quello sono le cover? Quelle che proteggono il tuo telefono da mille euro. Ah. Eh. Maori non ce l'ha. Non ce l'hai? Solo che ecco? Cosa? La cover del telefono. Certo. Ah ok, meno male. Quella dell'Apple, quella vera. Dell'Apple? Sì. L'ho pagata a Ben? Troppo. 60 euro. Cos'è scemo? Vabbè, altrimenti è un po' di... Andrebbe orlenghi, 2 euro e 29 euro di ciccio, che ecco troppo forte. Secondo. Ma qui c'è un po' di massi e viola. Oh, qua c'è una scid blu. Ha, ha, ha. Ma c'è un pompa leggendario. Che passavo con se non la tratta è il mio 15 euro. Spero pagare 3 euro. Vabbè, buono. Le cose che però travi va a 3 euro. Il tuo telefono. Ma c'è un'altra cassa. Che merda. Eh, non c'è un cazio. C'è un gamer, ma non vuole andare da solo? No. Ma medikit... Peso. Peso GS07 Saverino, 2 ore 29, grazie mille Nicola Scianni Manico Grazie mille per la sponsor In PlayStation Gamer, 2 euro oggi mi sento di donare Va bene Compa blu qua Lascio le granate per prendervi la pozza Io non so perché Non per te che Per il team leader Ti sei suicidato per non far salvare gli ore Io ho visto tutto Ma qua sono negli sceldini e non la prendi Ho anche quelli Ma che roba io guarda Io ho visto tutto Sembravano andare a andare a andare a casa Davanti a me guys Eh cacchio però mia Testo bianco Bianco Una terra sopra di te Sì Aspetta I due Bianco Allora due stanno ancora là sopra Sì Ok uno Uno si è fatto malissimo L'altro si sta andando di tua casa Ok si Bravo Mi piace Che cattivo Arriva le granate Un'altro si è fatto Aiuto Sono stupido Sì Dove sono L'ho lasciata io per prendere il pompa Ah ok Aspetta Ti restano qua c'è un medikit Ho le pozzette medikit Già c'ho tutto Ok Aspetta mi resti E vai a prendere quella pozza allora Oh Vieni Vieni Chi viene Grazie Arrivando io Arrivando io C'è un Come si chiama Un cecchino epico Buono Bolt action qua E ho una jump Mirko Vieni qua Se vuoi il bolt action Ho aperto una ma ho avuto Poi riperduto il tempo di rianimamento Cosa c'hai medikit? Sì sì ce l'ho Hai scendina? Ho scendina? Ho scendini Ho tutto C'ho pure la pozza grande Pappos Poi fai da te Ok Guarda per il mio coltino Ho lasciato giù io Bravo Eh c'era un pompa prodotto prenderlo Sì sì Sono rimasti 44 Cazzo Neni di Cristo più 11 PlayStation Gamer c'è Giorgino E' dove? Giorgino è dentro ognuno di noi Tutti noi siamo un po' Giorgino O lo siamo state O magari qualcuno ancora lo è Vero che ecco quando qualcuno si burta Io non ho detto niente Perché vedi Quando nessuno ha un'arma e tu nei tre ma non le condividi Eh ok La casa quella sudo non è lottata Ok stavate faietando sono corso Eh ci stavamo al posto di pullà Corsa commesso Lo buttate fuori Mi ricordo Lo puoi buttare fuori Questo è un mongoloide Ma finchè lo insultate voi io sono compiaciuto Non è un problema Non è che non posso non voglio Non mi va Ma non devi Che è Che è Che è Che è No perché ti voglio trattare come il mongoloide Che la chat pensa che tu sia Quindi io non ti dico più niente Sotto sopra Sotto No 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 Ti tratto uguale a come ti tratta la chat Ma perché? Come perché ti piace tanto Io ti insulto invece Ma no no nel senso che la chat lo Lo tratta come il bingo Esatto Ma non è che dico io che la chat Ma io guarda No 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 Non mi interessa Ti interessa invece? No no a me non mi interessa Vieni qua Te lo dico qua Allora Dove scappi merda Ti dico una cinta a 50 Allora stavo dicendo No guys Dalla deficiente Ok sol buttala buttala Fala sparita Sutterrala Buttala bruciala Faccio una cacca sopra Anzi faccio dentro Bravo Beh io non capisco Io la chat chat Io non lo sto insultando minimamente Non sto aprendo bocca in realtà Quindi Eh 75 Io non gli sto dicendo niente Si sol guarda nord est magari Che ce ne sono due camminare 60 è pieno Io sogno la notte Mirko che mi disse Pensavo che ti faceva altro Spinghetti sarebbe Vero Perché non è fist Uuuuuh White Puscia Qua c'è ancora qualcuno che mi costruisce mentre io sparo eh Non voglio sapere chi è stato Io no Ma Qualcuno mi ha buttato di sotto ragazzi Io no No io tu che non ho Ehm Bevetevi sta shield Uno per ciascuno ce l'ho C'è Per ciascuno Insomma Come? Prenditi questo imbecille Chat Chat mi fate una cortesia Bravo io Vabbè tanto Eh chat Mi andate a ricontrollare il tiro se qualcuno mi ha lanciato di sotto per favore Io ero davanti a qualcosa Io non lo so A me ho Pino male che sono stato io No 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 Chat per favore C'è andato sotto amore mio Ehm Mi ho capitato di costruire i suoi Allora Mi sembra Allora le cose sono due O mi ha laggato terribilmente Non l'ho buttato di sotto Perché io sono finito di sotto Non posso rispitarmi Sì sì Ho laggato Ok no perché Allora ho laggato Perché io non me ne sono assolutamente accorto ragazzi Ma come sono bastardi dicono che sono stato io Slurpa a destra Guarda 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 Vedete delle carte Ma Yure è necessario Yure mi ha incollato senza volerlo E' guada bianco Eh che cazzo è bianco E' 25 blu Eh che cazzo mi ha dato blu Eh che cazzo mi ha dato blu Eh che stupido Ma com'è stupido E' stupido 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 fa che Ed e' lancia granate Non e' bianco Papapa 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 aaaa Dove? Oh merda oh yes ma i materiali di nuovo che palle a uccidere questo qua per terra un altro jump ah io non dovevo preserlo i cildini qua sono full i cildini io ho 4 a me solo serve e capirai 3 di legno c'è fatto stronzo ma fatto pure venire il legno oh che vuoi spiderman l'importante è aver capito cosa è successo è che io mi sono ritrovato di sotto senza vita non sapendo cosa per l'appunto fosse successo ma poi perchè io eri avrei dovuto sparare ammigo che stavano sotto a lui e lui stava sotto a me che ne dà un euro andrea un euro ragazzi mille una 66.000 la è clon e io ho fatto sbagliato 3 a 0 Non so dov'è Sì O per me Insomma per noi tre Non voglio sapere niente No Davanti a noi 210 Guarda c'è un cespuglio Ma Cespuglio volante ragazzi Cespuglio volante Ti togli dal cazzo Invece di metterti davanti Però fai pure il cazzo Quando non fai niente Come cazzo fai Eh niente ragazzi Io ci rinuncio con voi Puttiferio Quanto dolore Puttiferio Puttiferio Però la perda Adesso Ha battuto quello stronzo Ammazzato Stato Poi divento porgare Quindi no Oh c'è un altro C'è un altro Un altro 120 Eh bacca Che arma Al mona Ok c'era uno Yure qua Che ti tirava Delle hit Pazzesche Ma le sentite tutte Ma quando l'ho ucciso Mi son sentito meglio Ho detto wow C'è Non lo so come spiegartelo Tra gente Famas qua Da 175 A 30 di vita In una colpo Yure vuoi band Ce le sto tirando Ah A tutti noi Ce le sto Ok Mi servo media a voi No sto benissimo Sto Stai Vorrei solo dei Materiali ma Guarda Posso anche un po' di legno Se vuoi Ah si Mi fai schifo Dai dai Me li voglio Ah ma che cavolo No no mi fa schifo C'è il legno De che colla e mezzo Aspetta Aspetta Ok Ok grazie Ma Non c'è Non c'è il Ma ancora Non c'è il jet Deva farsi malissimo Ho fatto 15 dettagli Ma ha fattuto Dovore 218 del legno Non c'è un po' di legno 218 Andrea grazie mille Edoardo Nicolini Due euro C'è fantastico Continua così Grazie mille Volete portarvi qualche Scendino dietro? Ce l'ho 6 Oh Bello Ho scambar sta roba A 330 Non vola Ho visto Wow Questa Sembrava uno che stava Di ragazzi vi aspetto Sul cartoon network Porca Ok Quanto vecchia Qua sotto Qua sotto No Juve Dai Pezzo Bippando Eh va a cagare dai Ragazzi Ho fatto tantissimo È morto un po' È ritornato Scusate Da me ragazzi È successa Una cosa bellissima È successa Una cosa bellissima Che combina Quelle trappole Allora praticamente Ne abbatto uno Gli metto Lo spray per terra Del morto Lui si trascina Fino allo spray E io lo ammazzo Oddio Quando vedo Ste cose Porca Due Eh ho giocato Benissimo È l'ultimo Possiamo fare Una ski base Io si Facciamo una ski base Sì Eh però Aspetta Io pure Vado Io da ricerchi Materiali Porca Giuda Da 2.10 Penso A quanto pare Niente Dai Ma perché no Ma perché Chi l'ho detto Scusate Mi sta sparando E niente Mi ha buttato giù Ragazzi Faccio finta di morire Io la faccio La ski base 2.10 dove? 2.10 Sì Pure io la faccio Non troppo Ancora con tutti Ancora con tutti Oh c'è Un jetpack Anch'io Jetpack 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 Massimo Solmore Aspetta un attimo Eccolo ragazzi 2.85 Prova a dargli un hit No cazzo No è bianco È white È white Non lo tocco Non lo tocco È white Sta sotto di voi Sol Sol brigate Venite verso di me Venite verso di me Venite verso di me Vi spacca tutto Venite verso di me Arrivo No mi ha rotto a me Ma sto fio di zocco La uffa Chiudere Come? Ah Chiudere Ho dei problemini Eccomi Sono tanto alta Cristiano Malgioio Eh scusate Mi vuole Sì tutta la mia torre Eh lo so Sotto la torre di Tutti di voi raga Beh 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 Che cacchio Quanto lontane Eh ma ragazzi Che co'bomba è Che avete sotto torre Sì sì Ma sta salendo raga Sta salendo No no Potrei ucciderlo ma Potrei ucciderlo No ma Regà Ce l'ho qui Tantissimo No no Potrei ucciderlo Senza No no Non l'uccido Non l'uccido Perché Ragazzi Mi sto divertendo Che bello Questo gioco Cosìììììììììììììììììììììììììììììììììììììììììììììììììììììììììììììììììììììììììììììììììììììììììììììììììììììììììììììììììììììììììììììììììììììììììììììììììììììììììììììììììììììììììììììììììììììììììììììììììììììììììììììììììììììììììììììì Ragazzi Non so dove ragazzi Sotto di me, sotto di me Ah ma c'hai utilizzi sta merda No, utilizzo è finito Dov'è? Sta correndo raga Dov'è? Posso saltare? Corri, corri, corri Guarda come faccia veloce da più Pompà Guarda quanto è carino Lascialo perde, lascialo perde Voglio vedere che fa Non lo uccidere Non lo uccidere Eccolo che mora solo, non lo uccidere Raga Non lo toccate Non lo toccate Capito Sol Non lo tocca Voglio vedere fino a che fa Lasciatelo perde Nessuno lo tocchi per favore E mori Sol Senza jetpack Se lo uccidi senza jetpack Senza jetpack ti puoi buttare Vai Senza jetpack te lo lascio fare Entrate in sempre Vai Eccooo Lì già Eccolo Vai Io ho tolto un po' di shield Allora aspetta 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 Togli il jetpack No no devi togliere il jetpack Togli il jetpack Vai e non rompe il cazzo Su No cazzo Che ricco Ma non perdiamo non perdiamo Non c'è arrivato neanche saltando dal lato che stava prima Ma io cercano i materiali ma cura rimene Ma non sei due Ecco Dai ziiitto dai Zuu κάve Tadadidada Babelidada Dedada Dedada Dada Dada Bapoda babbara babbara barbara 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 papà Io ho fame Questa è una delle più divertenti che abbiamo giocato Secondo me, io ve lo dico Almeno per me Almeno per me è una delle più divertenti ragazzi Quando finna può essere questo ragazzo Allora Bella Andrea, Edoardo Tu ero c'è fantastico Sanchez, tu ero, puoi salutare il mio amico Alessio Bella, Golden, tu ero, ci mi saluti Può dire Pasqualoni, sei scarso Malf, tu ero 21, ci fa vedere le vittorie dopo Volevo le faccio vedere Sabato Come va? Vai, Leiz, un euro la dieta Come va? Cicci, assolutami, bro, ricordi la dieta Va benissimo, grazie mille Vi faccio vedere la carriera Il profilo E vi faccio vedere direttamente con la squadra Che è quello che Che io utilizzo di più Noi si dovranno essere i giudici giù sotto Con le palette Con i numeri per votare il chat Veramente La città, la pelle conica ha girato via la testa proprio Mannaggia Raffaele, 4 ore e 49 Ti stimo tanto, bro, grazie mille Troppo gentile Il playstation gamer Duero checco che urla il no E il boiciu Biciu, ha un biciu No, ma poi il cretino Detto fra amicizia Si è buttato sulla montagna Cioè non è che Sai No, ma aspetta Jure ci ha provato L'ha lisciato Via Aspetta Io sono sceso come in pirla Sono caduto sulla montagna Un cazzo parla Lui ha fatto il giro dietro Non si è visto più Che fai tra l'altro? Io ho cercato anche di aiutarlo Io ho dato una botta L'ho reso bianchissimo E niente Io non ho chiesto i materiali apposta Non ho detto di no Invece volevo ucciderlo dall'altro Però mi ha detto Non uccidetelo Che stavo Avevo la trappola messa a te No, vabbè Però poi Jure Però ho capito Poi Jure ha detto Dai Ha detto Lo posso uccidere Ho detto No, butta il jetpack Vediamo C'hai una possibilità Perché col jetpack è facile Cioè nel senso È ovvio Potevo farlo pure io Ma poi buttavamo la partita Non mi sembrava il caso Non È tipo Cioè Insomma Questa è stata Bella come partita Bella, bella, bella Si no Ma lui era Convintissimo Ha detto Cazzo Da 4 Sono rimasto contro 1 Ma lo claccio La live finisce Quando ci pare Tanto Eh no Tanto le squadre sono finite Io vi ricordo che Ragazzi Da noi ce n'era uno Io non ho un'arma Eh Tava in del culo adesso Non tenerebbe proprio un cazzo Che c'è Jure che c'è C'è un'arma Grazie Ma dove cazzo Ce le tirano Ah da Da là Però che le tiravano Battuto uno Stanno Ovunque Una testa Io vado col piccone In faccia Anche dal bosco Eh Che bello Ragazzi Da me per favore Eh mi qua È pieno Ha battuto Eh lo so L'ho detto L'ho detto L'ho detto Ragazzi Io ho finito tutto Eh non hai capito Io ho finito Bene Un cazzo Era pure preciso Ragazzi Avete capito Dove ho detto Che sta Ho capito No Non più Boschetto Il boschetto L'ho ucciso Sta a 165 C'è il pompa Sì C'è il pompa Sì Eccolo Nella casetta a sinistra Ok Come Ha detto Viva la pubblicità L'ho sentito Assolutamente Io comunque L'ho sentito Viva la pubblicità Ragazzi Adesso Mico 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 Ragazzi Mico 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 Ma ragazzi Ma mica Qua Siamo Gesù Cristo è barca patta la faccata acqua acqua capisce chi sta la calda e guadagnolo da mina minato la mia stranina vincita stabilità però è l'ora è sesso d'arte da la morte Morcatella! Circo scusa, dopo posso usare quella... Cerca da tu però, eh! Non l'ho capita! Non volevo capirla! Circo! Che cosa vuoi? Mi dici che cosa vuoi? Lei è un euro, grazie mille! Mi ha abbagliato, eh! La cittazione di qualcosa... Esatto! Esatto! Te lo stavo addio! Te lo stavo addio! Stai che rimani in pirla! Senti, che non si è visto Bill & Mandy da piccolo, io credo che ancora me lo vedo! Ma perché tu ti sei visto per caso... Tu ti sei visto per caso... Camilla Alvaruccio? Eh, con la Taci! Non dire queste cose! Taci! Ma io sono nato nel 2000! Cosa? Qualcun altro mito? Eh, no! Ah, ragazzi, ma io sono più vecchio di voi, eh! Anzi, sono più maturo! Eh, quindi che caro! Taci! Se non hai visto quello, per me non hai visto niente! проис d'è, grave! Eh, io ho visto... Che ho visto? haddi c'è quello nuovo che è una cosa che tutto! Beh, ho fatto qua! Cioè, poi scusami, scusami, che era... Cioè, poi scusami! Dai c'è un suo pugna Roberto, pantaloni, quadri! non l'hai mai visto non ho capito cosa ti ha detto pugna roberta a pantaloni quadri ma è un porno no pensavo fosse un porno cazzo ma c'hanno costruita 300 300 ragazzi sopra è un sacco preso ma soltanto lui è un sacco convinto addio bloccato sotto sotto carrello arriva bianco ma mi dà dei colpi di lag incredibili ma perchè tica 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 ahhh ragazzi ha tolto 7 è caduto ok a terra io c'ho 24 di vita sud uno tramortito tieni Yure eh su ti eh cazzo ma c'è qualcun altro vivo non capisco è tramortito questo quindi eccolo da me oh ti trattissimo avete avete materiali? eh no bro io forse sì un pochino ti posso dare un pochino ti posso dare per le porto dove hai iure eh sì 4 cd mi sono all'attene media il mare mio oh brutto In fondo al mare In fondo al mare Grazie mille Difficile Il vaga pronto Mi dovevo comprare dei cuscini Da mettere sui braccioli di questa sedia Che mi fanno male Ma sono deplastica Poi visto non c'ho più la carne addosso le braccia Almeno come un tempo Esatto Ma dici Qua c'è il grande Mi hai distrutto una roccia che volevo lutare Riki un euro grazie mille Prendila Guardate questi ragazzi Ma vaffa Buona roba buona Ok Ma prima ci siamo dimenticati di lutare 195 Sì Abbiamo il tempo ok Dai ragazzi vi ricordo Primo luglio Ciccio che merò 89 Le pesce ho due a Roma Da non perdere ragazzi Da non perdere mai Mai Perché Roma è vicino Oppure da lontano Mai Ma domani spero che mi aprano le prevendite Così vi dico tutto Fondo al mare E di chi ti posso staccare io Fai pompa tattico blu Vabbè Vabbè Mentre perché Pum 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 Raffaele un euro Pam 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 In fondo al mare In fondo al mare Che poi voi non sapete una cosa Ma a settembre vi devo dire una cosa ragazzi Ma no io No no Voi sapete Voi sapete No no Ma sì lo sai Lo sai Che cazzo non lo sai Lo sai Ne abbiamo già parlato Ma che No Io no Ma Io non c'ero Ma che non c'eri Se tu c'eri Se io te lo dico Tu fai Ah sì Però adesso non te lo ricordi Perché non è una cosa che riguarda noi Ma riguarda me Ah forse ho capito Ragazzi Adesso non ve lo posso dire Perché se no lo sentono Però È una cosa che Io però me lo scrivo questo Allora è una cosa Non dite niente È una cosa che mi è costata un Un botto Ho capito Ho capito Un botto di soldi Ma non un botto Eh no ma lo dico per l'altro Capito Ma proprio tanti Ma non è Se parla di po Ma proprio Oh Quanti soldi No seriamente Hai comprato una barca No no L'ho sciato Cacchio non dovevo dire Davanti a noi 75 No scusami Mi non volevo Preo vabbè Poi quando andremo sulla nulla Non ti ci porto Non ti impari Tu se non l'hai comprato Non lo stand hot dog Con quei soldi No Madonna Sì lo stand hot dog Spaziale Ah ok Materiali come state messi Ragazzi Guarda Molto bene Quanti che Parlo di 850 Di legno E basta Eh dammi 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 Vaffanculo Tanto mori subito Quanto sei lento Quanto sei lento Ma lento Non sono lento Mamma mia Quanto sei lento Tranquilli Era il mio piano Volevo andare sotto Sei lento Sei lento Guarda che costruisco anch'io Delema Sì Le costruzioni da piccolo Al massimo Va bene Non costruisco questa partita Brava Che cambia dall'altro Da me Ah ecco Mica ho detto che coiuto No Ho capito Torre Stava qua Eh lo chiedo dentro Mi sa C2 con ranciarazzi Yure Adesso volava lo stronzo Non lo so più Il letto red Ragazzi Non so da dove Qualcuno Ha Capito là Qualcuno Hanno già Io Penso sotto alla montagna Di nord est Questa montagnetta Vicino all'albero Ragazzi occhio Siamo ancora tanti E siamo uno in meno Chris Tu la ventura Secondo me Comprando un cervello No ragazzi Non sarebbe costato così tanto No Il trapianto Da cimile Una persona Esatto Esatto Qua qua davanti a noi 30 Dai ragazzi Proviamo a fare un fight Decente È tutto 66 Col cecchino È una cosa vergognosa Io comunque dentro So lo sparo Poi Sta qua sotto da noi Ragazzi ancora più avanti Ce ne stanno altri Eccolo qua Eccolo lì È sopra Da sopra Da sopra Non mi costruisce Una terra Non mi costruisce Ragazzi Non mi costruisce Ragazzi Non mi costruisce Eh niente Sei rotto Il gioco Uno blu Dio Ah 76 66 Blu Giorgino Push Ragazzi c'è qualcosa Che non va col gioco Non mi costruisce Cazzo mi si è fatto malissimo Sto curando Mi devo durare Bravo vinto Qualcuno jumpa eh Io io Non te ne vai a fanculo Te I G1 Wizard Mi dai per favore Roba che tu sai per favore Per costruire Lo dove costruire Jump Jump Soul Jump Soul Salla dietro Checco Davanti a noi Davanti a noi Davanti a noi Davanti a noi Oh non devi rompere i coglioni Capito Da me Sopra ragazzi Cristiano Malgioio Io non ho più amici In questo Ingittirlo Dai questo è bomba Porca Corca zoccola Non mi costruisce Guarda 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 non mi costruisce Allora uno jumpato verso 120 Allora uno jumpato verso 120 Guardi ti riesco a Un altro jumpato Un altro jumpato ancora Sì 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 a tutti Guarda mi riesco a salire Sto scendo, sto scendo, sotto i te Mirko, sto scendo Sotto ancora nella tempesta, facendo le scale Sto scendo, uscito Oh, ti sei cagato a te Sto verso 120, è andato male, tanto che il cazzo doveva perdere Sto pergato la mia roba però Vai Mirko, già va Ah, c'è pure il testo, cosa vuoi fare? Io si è bugata la visuale di Mirko Eh, aspetta Guarda quanto ha fatto vicino Sì, sì Che chi ha Lo fa vedere il culo Una donna Aia, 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 aia Che precisione, incredibile È un chirurgo Chirurgo Eh sì Guarda che c'è un altro medico Cazzo, purtroppo sono arrivati davanti Bravi ragazzi Sparategli Sono d'accordo con voi Bravi Mirko, fai la pianta, fai la pianta Mirko Eh, esatto Vuoi mi metti in zero Dici, eh Così proprio Tu? Eh, se siete dei gran figli di puttana Ha detto questo Tu sei con gli altri Persone, con altre persone No Vai sull'albero, vai sull'albero Ma secondo me ce n'è uno qua sotto No, no Ce n'è uno qua sotto Sta camperando? Sì, secondo me sì Tipo qua sotto ragazzi Oh, vai da pure tu qua sotto Vai Mirko Vai ti metti Andando a safe per là E ancora Ci ha chiuso a noi Sì No No, perdona No Che cazzo è? Non muore raga Che vedo di Oh, giuda Allora, la trappola così Giustamente E niente ragazzi Però dov'è tutta la gente? E' impossibile Ce l'hanno tutti con me Capito? Vuoi dire che stiamo tutti dietro di te Ma pure secondo me Porraccò Vai a vedere Vai a vedere che cazzo Sono cazzo curioso Ma questo è mio Lo sapevo Tutto lì da Mirko Sssh Zitti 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 Che muo fa fame A me non muo fa fame Mi ha paura L'ho sentita io per lui Il ritardatario Guarda là Io sto zì Ma che cazzo Mi frega me Ma è sotto Vengo camera Stai zitto Fammi fare Aspetta Che qua Se mi affaccio Mi arriva una cecchinata Regali stanno massacrando Ragazzi Ragazzi Non so come vincerla Ma se la vinco Rido Io Io come giocare io Campione Orca Cazzo coluna Non vediere Ma non fatti Perché c'è troppo alto Questa sfida Dici Ho finito Ho finito Campione come la merda Come la merda No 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 Non ci credo Non ci No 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 Ti sembra una balena Ho sentito Non ci credo Usciti Mirko Un'altra Come la Adio Cazzo Uccidilo Uccidilo Che fa da videocamera Cazzo Oh No Mirko Ti amo Mirko Questa è la volta Fulta di Mirko Non mi costruisce Cazzo Cazzo Come la merda Non me la so Questa è la finestra Non mi costruisce Ma tappa Ma tappa L'ultimo Eh ma sa dire L'ultimo L'ultimo Non ci direi Ah non è che dove No No Oh Non ci direi Ah non è che dove No Elis si saranno restando a vicenda Pensavo che era caduto Allora che è Eccolo Mirko Mirko E' il giro per curarti Il coconcentro No ha arrestato un altro Sto stavendo Il coconcentro Gattona Madonna Madonna Eccolo il figlio di droga Attento al cieco Sei safe Oh no Adorno Porca troia Pico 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 Uno Uno Ho fido i materiali Cazzo Eh sfrutta Ammazza quello Porca troia Pizza in testa Madonna raga Che ansia Quello è l'ultimo? No? Ah sicuro perchè è gattoni Stai spedendo che non l'ha arrestato No Ho messo trappola E' l'angiarazzi Che bello questo E' carico si Quello? Quello? Siiii Che partita No ma sta comunque online E chi cazzo è il King? Ma chi è il King? Raga che partita, che partita, adesso hai da mettere sul canale No ma, quanto c'è rimasto di vita sotto, con quanto c'è rimasto di vita sotto, quanto c'avevi 5 di vita amici avevi, madonna mi sono fatto male le mani, mi smette, io ho lanciato il pad, ragazzi io sto tremando, vi giuro, la partita, c'è raga, non ha senso, no non lo so ragazzi, parliamone seriamente, che partita è uscita, c'è raga, raga che partita è uscita ragazzi, raga sto tremando, giuro, mi tremano le mani, sto a tremare la voce, mi trema raga, raga puttana, raga che cosa ho fatto ragazzi, sono più che altri quelli stavano sotto a camperare, sono venuti uno dopo l'altro davanti alla porta, uno, due, due, il terzo sto a guardare, cosa faccio, raga gli sparo, che devo fare, grazie, oddio, no raga, c'è, io stavo adattivo come un cane, stavo così tipo, io stavo, io stavo, io urlavo, la gigliottina, se io lo scossa quello che è, ragazzi, ragazzi, sto ancora a tremare, no non staccamo, tranquilli, non staccavo, cioè almeno io non stacco, porca puttana, no no chissà, oh mio dio, che cazzo sto da farsi, posso mettere, posso mettere la mia skin, ragazzi sto tremando, no raga, metto arsa un attimo, raga, vi giuro, non è cattiva, metto arsa un attimo, raga, no raga, ah, avete dato, ah ah, sentiti Mirko, lo so che mi senti, Cicciogamer è pronto? Cicciogamer non c'è più? Cicciogamer non c'è più, ma non c'è più, ma non c'è più, ma non c'è più Stavamo... Stavamo... S'accappottava Cinecittà, s'accappottava Misteri, 5 CHF, meritati, grazie mille Lori, 2 ore 29 Chiedo una cortesia a Firebox a compagnia Mi date tempo di metterla prima io la partita domani alle 14 per favore? Ce l'hanno caricato da fini No, perché se no, no, perché se no gliela butto giù Occhio, eh, do gli strike Ve lo dico, eh Dopo che esce la mia la potete pubblicare No, no, io immagino una scena simile a fare... no, se succede Bro, mi devi fare una miniatura per domani alle 14, quell'altra ce la deniamo Eh, calcola che devi farmi tipo una miniatura epica Ho vinto una partita assurda e live E... po', devi farla epica, bro Devi farla epica proprio tipo... Non lo so, non lo so Mettimi comunque a me vestito da king che ce li dovessi a me, png Se l'hanno messa, toglietela No, non l'hanno messa Allora ragazzi, un messaggio a tutti quelli che ricaricano i miei video su YouTube La partita che è capitata questa sera, non la caricate Vi do il permesso di ricaricarla verso le 16 del pomeriggio Non prima, se no partono gli strike No, perché già l'altra volta... Cioè, mi devo... È giusto, eh Devo mettermi d'accordo bene con questi ragazzi Perché finché prendo una clip, ok Ma se poi succede qualcosa di forte Io do gli strike, già detto Io do gli strike Ma non do strike solo su quello Do strike su tutti i miei contenuti, eh Perché già mai avevano detto di farveli togliere Io ho detto di no Music Mariano, un euro Mystery, 5 CHF, meritati, grazie mille Lori, 2 ore e 29, la mette Firebox ora E l'ho detto Valerio, un euro, ragazzi mille Music, 2 ore e 29 X dirix, 2 ore e 29 Ma ninja chi? GG, grazie mille Nicola Vecchioni, 2 euro Puoi salutare Davide Alessandini Alessio Marte, bella Ehm... Triarch, un euro, ragazzi mille Poli, Simone, Picchi 2 euro, zi Ho cacciato un bestemmione da parte 2 A best, ragazzi mille Quello che succede a YouTube Italia Da quello cicci non si carica nulla No bro, te lo dico Perché finché fate un resoconto delle giornate Sì, ma se poi dovete Togliermi delle visite Perché mi ricaricate prima Magari una cosa che voglio caricare io No, ci dobbiamo mettere d'accordo su questo Se è contenuto che io non voglio caricare Ok, ma se lo voglio caricare io Dovreste rispettarmi Perché se no Sono costretto a darvi gli strike Non mi va Giuro, non mi va Ah, si è scaldato un po', mince Si è raffreddato Eh, lo puoi mangiare Eh, è un po' Invece hai il cuore che pompava Lascia aperto No, ragazzi Non avevi idea Di che emozione Non avevi una specie di idea Mi tremavano le mani Rates Un altro po' non respiravo, ragazzi David Jokan Grande Cimi solo di bella bro Sto giudando Papo, tu ero ce li puoi sponsorare Ammi con l'aria No Jonas, un euro ciccio Ma nei 5 vettori di fila Ci proviamo Eh bro, non siamo arrivati a 5 Dopo questa? Questa, in realtà, è la poterosi Poi Poi non è proprio l'orgasmo Sono ancora a tremare Quello è successo di bitare Ah, adesso sono contento, Kiko È giusto, sì Martino Timle A me basta che la pubblicate dopo Cioè alle 16 potete pubblicare tutti Alle 16 Ragazzi non mi ricordo Le devo aggiornare Vittorio Oppure già c'erano 5 Ah, è più solo, però non mi ricordo Eh, buh Lascia 5, va E' bello E' bello Jure, Jure non l'ho più sentito Jure non so Ma non l'ho più sentito, ragazzi Ma come si è vero Ma come si è vero Ma come si è vero Ah, si è mutato proprio Stai cagata sotto 5 giusto, perfetto Luca, grazie mille Ok Può già essere smutato Jule ho 1 euro Ragazzi mille No, non mi chiamate Chiamatelo Qua casa è presa Qua casa è presa Qua casa è presa Wow, incertivo Un piccolto Vado da Mirko E se è morto C'è gente Vuole dare un pompa? Sì Qua Sì Mi cambia la rotella Ma vai Sì Mi c'erano un'arma A te piacciono quelli indifesi Di storia Che ammazza Tutto volessi muori Sì, sì Tutto quello che viene Tutto dagli altri Oh, quello che capita capita Non mi cambia Guardate Sì, sì Arrivati Eh, se li fanno gli altri 345 Ehi Cazio Il vasio Madonna, basta Davanti a noi ragazzi Sto sotto Dai Dio Cristo Che cazzo è C'è una mira della cacca C'è chino ragazzi Occhio Crepato bro Crepato Che con i dati Un pompa Sì, sì Dove ho vendicare Vendo Attacchiamo? Un attimo Un attimo Devo prendere la cacca 3 secondi Vai, sono pronto Tirol Lo prendo Dove ragazzi? Davanti Certo, dopo una partita del genere Destra mia Bravi Terra Notto? Sì Grazie per È morta una femmina Non volevo La femmina, sì Capelli rossi Vestito blu Eh sì Bombarolo, no? Sì Allora, sì Col C7 5 ero ciccio Sono arrivato a 100 mesi Presso di supererò Va bene bro Eccolo Corello Questo mi è dispiaciuto La cipra Jure che come te qua Arrivo E adesso che ecco Però c'è qualcosa Anche a me Nella tua vita Però Mamma mia Jure Ragazzi Vado alla solita casa Sì Andiamo Arriviamo Allora ragazzi Vi giuro Ho difficoltà A giocare In questo momento Ragazzi Ho difficoltà A giocare Ancora non l'ho Ragazzi È tutto qua Sendo È tipo Ho messo a sentire Ho tutta questa casetta Ma sto tipo A sentire in mano Raga Seriamente Non Qua è lootato Ah madonna Ragazzi Ma Allora vi spiego Chi mi rispetta La partita Non la mette Chi non mi rispetta La partita La carica Non è un problema Ragazzi Non è un problema Non fa niente Non fa niente Io ho chiesto Una cortesia A chi Prende Il mio materiale Soggetto a copyright Io Gli lascio fare i soldi Gli lascio stare tranquilli Perché comunque Non fanno niente di male Io ho chiesto una cortesia Chi lo vuole fare Lo fa Chi non lo vuole fare Non lo fa Domani mattina Io linko La mia live Al mio network E tutti i contenuti Uguali a quella live Vengono mandati gli strike Quale è il problema? Cioè io sono diventato Molto più buono Su questo fatto Se uno se ne approfitta Va bene Non è un problema Arrivo solo Perché è la migliore Partita in assoluto Di sempre Ma dai Non è cattile Rega Io una cosa del genere Non l'ho vista Neanche affatto Da ninja Adesso non voglio Mettere parole strane In bocca Però Io ninja Non gli ho mai visto Fa una cosa del genere A ninja E io lo seguo Quello è successo I dubitati Stanno dicendo Che l'ho caricata Lascia perdere No no ma non dico Non dico Non dico Non dico Ragazzi Poi dovreste essere Oh cazzo Mi giuro Pensavo fosse uno di voi Ragazzi Vi stavo dicendo Vi giuro Però voi dovreste Fare più attenzione Perché a 330 Ho visto lama Ho visto il tizio Ho visto il tizio Ho detto Ah beh tanto È uno dei miei E mi è arrivato Lancia razzi in faccia Oh mio dio Regà Siamo morti Orco Palorco Addio Adio Adio Carrello Carrello È pieno È pieno Ragazzi Sto a merda Io sto a merda Regà C'era di carello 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 Io ho preso uno Chi vuole salire Eh io sto senza vita Eh tu Mirko Eh devo andare con Mirko Mirko Eh cazzo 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 Non c'è un altro Vai vai Dai cazzo Vai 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 Ah Corri Eh bellezza Guarda là Occhio Dai Ghecco ti prego Fai il co***e Beh Non lo fai il co***e Corri Non ce la faremo mai Non ce la faremo mai No, no, vabbè Avete bende? No Eh, sì, domani Fermate un attimo No, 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 vai, vai Intanto siamo morti, vai L'è un punto, vai, Yuri Oddio Vi voglio bene, ragazzi Spigni Eh, spigni, lo prendo di questo, cazzo E questo non posso, ma l'intervallo Vai Ah Però se non guardo io la seppe, voi col cazzo, eh Vai, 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 corri Prego, gioco Ti prego Dai, dai, mi metti la luce Gioco, ti prego, gioco, ti prego Eh Vai, vai È utile di provarci Vai, vai, vai Vai, stiamo qua Non corre Hai penne? Per te? No Checco, ti prego, Checco Vai, Checco Corri Che son vuole provarci Non ho capito No, no, no No, no, tu prova a uscire Tu prova a uscire, Checco Poi ci pensavo 15 Checco 14 Checco Vai 10 9 Cristo Addio 8 Corri Corri No, ma che sei deficiente Un attimo, però Vuoi shieldini, Checco Qua Arriverò da te Non so come siamo usciti Delle due, ragazzi Hai del carrello Eh, ma Vai, che culo Spaccati il culo Ah, dietro Per far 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 Andere 9 7 Due Era grande Diffici Grazie mille Checco Checco Apri Apri qua le porte Che tanto Sono le nostre Apri qua So questo Imbecille Imbecille Ti guardo Ah Ok Devi essere sempre Stupio Bravo Apri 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 Bro È cretino Bro Minuto di silenzio Per favore Eccolo Ti mozzico BAU BAU Ti mozzico Merda Vai via Ah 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 Fanno rimanere qua Così muore Lo stronzo Debra Mi chiamo Debra No bro Jonas Oh mio dio Sol Sei il mietitore Ma Già Mi hanno Un euro Se un grande C'è Per essere Per te Per ragionare Buon presimento Grazie mille Bro E si voleva Essere alternativo Io Io ho messo Quelle bug Dentro Peccato E Matrix Si deve Falla Più di uno Poi ci sono Troppi collegamenti A New River C'è John Wick Che Matrix Anche Sto Storica Non hai fatto Quel ballo Quindi mi suicido Ma non posso Non puoi Lure Raga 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 Che bel tramonto Sto L'altra parte C'è il crepustolo Ho sbagliato C'è l'alba Guarda pure l'altro Guarda raga Ma Questo Sarà di Ma questi Che cazzo Sono a guardare Spuntane Ne doppi Due euro Quindi ci ha posato Sti grazie Quando gli indichi le cose Poi Poi Mettete vicino al titolo Vedete Dove Che ha chiesto E guarda Dove andiamo capitano Eh già Mi ha messo Il punto Invece Il punto Tantaистa Tanta gente Dove E la casa è presa e noi siamo nei guai No casa, no casa, sì casa, casa No, no, sono in casa io Vai, vai, arrivo, arrivo Ok, sono morto Lasciami un'arma, lasciami un'arma, Zul A me è dietro Che culo Niente, l'ho reso piano, però l'ho ucciso Nel boschetto, raga Ha una persona a cassa ormai Una è andata alla cosa delle pietre, la miniera stupida La cosa delle pietre e la miniera stupida Venite con me, venite con me Sta ancora là dentro forse Sì, sì Dietro Soul Hanno beccato Soul Stronzi, hanno ucciso Soul No, l'hanno solo beccato Là davanti due, Jure, occhio Bravi Dio santi Ammazzalo Ah Bosco Bosco Jure, Jure, sbrigate Ah, sono morto Dio Ah Aiuto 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 Da dietro Chi è il figlio di puttana 8 7 5 Checco 4 2 2 2 2 2 2 2 2 3 2 3 4 5 5 5 6 5 6 6 6 7 7 7 8 9 11 11 11 11 12 12 12 12 13 14 15 13 13 13 15 14 15 15 Lo faccio per voi, 5 ore, mi ricordo, lo caricheremo il video Dicci come comportarci per i futuri, perché magari Una editava e usciva e non si va a crescere E lo faccio per voi, vediamo in base a come vanno le partite Se è un contenuto che voglio caricare io Lo dovete caricare Due ore dopo che l'ho caricato io Cioè se io lo faccio uscire alle 14, voi lo fate uscire alle 16 Tutto qua Infatti se hai visto, si è avvertito sui social Ve l'ho detto anche qua Quindi lo potete, questa partita Questo pezzo, lo potete caricare Dopo due ore che l'ho caricato io Quello di prima Quello di prima, certo Questa morte è orrenda Poi se escono cose divertenti Quello di prima che l'abbiamo trollato Quello potete fare, come vi pare Però quella partita lì, nello specifico, per favore Tutto trappola? Io, io, io Ho solo quelle Se ci ascolti per un momento Capirai E capisci Prego, scrivci Prego, scrivci Prego, marica Capisci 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 Non ho trovato il legno Mi va bene, dai Non hai mai visto un basso di legno Tu ero perfetto E di che bro A me l'importante È che si porti rispetto Per il lavoro Per il mio lavoro Davanti a me Sì, 195 Io dopo il pump Io dopo il pump Dianco Io non amo Per desert eagle George Ha desert eagle C'è George Il George C'è George C'è George Dove sta l'altro? Ah, dal finire A bianco Chiore Cosa? Dai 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 Che mori Ragazzi Mi lasciate qualcosa Per favore Tu mi saperebbe quattro Non ho niente Eh, bro Benvenuto nel club A mezza metà fight Porca tota Non ho capito Hai detto troppo Mi è arrivato un messaggio Durante metà fight Ah, io ho capito Mezza tota Porca loca Un messaggio Un messaggio La notifica Ah, un messaggio Lo scriveva tutto Perdo, perdo, perdo Sì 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 Oh Fare E invece no E invece vaffanculo Tu mandra qua Tu mandra qua Porca troi Piccio gamer Tanto si bello Posso supprimerlo? Guardate voi Lo so, però cazzo Mi ho capito te Oh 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 Ma a me non me ne frega Tanto Non mi tarda Niente Minix, Ray Due euro Checca Non l'ansulti? No No Dai Dissami lo so No Così ve imparate tutti No dai Perché non lo puoi trattare così Eh Io adesso non lo trattavo No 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 perché il karma mi sta anche ripagando facendomi fare queste belle partite Quindi no Ah Il karma è una gran Invece io ci credo sai Un minimo Un minimo Un minimo Cizzato Carmela Eh sì Carmela Carmen Carmen Consci Voglio un panino Eh sapessi bro Tieni M4 verde qua Grazie Ah chiudici Io sono 3 barra 4 settimane che non mangio né pane e né pasta E ti senti meglio però a parte scherzi No No Perché mi dovrei sentire meglio senza pane e senza pasta scusami Per la Mirko No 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 che lo sai Guarda che c'è gente che non mangia proprio pasta Eh c'è gente che mangia soltanto frutta Ma c'è gente che mangia insetti Che cazzo significa Ah Non vuol dire che stai lo meglio Eh Cioè magari stai lo peggio Cioè magari stai lo peggio secondo me Io non mangio pasta Io non mangio pasta una settimana Faccio un esempio Non mangio pasta una settimana Quando facevo la dieta Eh beh ma può essere che sei Ma può essere che sei Ma può essere che sei Intollerante al glutine eh Cioè Eh beh Ma purtroppo perché sei un po' ignorantello Su questo fatto Perché non conosci Guarda che ignorante Non è né una parolaccia Né un'offesa eh No lo sai No non lo sai Non lo sai Cosa Lampa blu qua Però potresti essere Intollerante Secondo me anche Guarda ti dico una cosa Pronto io re Quando mi mangio la pizza Mi gonfio Il glutine Non è il lievito Secondo te Tua mamma Non è il lievito Che cazzo ne so C'è una cazza qui dentro Prendetela Eh non l'ho sentita Guarda Che ne so Ma perché mi lagga ogni tanto C'è tutto io Tu sei sempre simpatico Sto cercando di fare Ma dammi il rassi Ecco prendi questa Cosa Ah grazie Ti avrei colpito No Cazzo Non è lutto qua Io ci andrei ragazzi C'è un altro scar qui Qua da me Eh io si Te l'ho detto Quanto casino Ma è questo Se quando apri quella bocca Qua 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 Roba buona Qua Cosa Eh qui Eh qua No vabbè ragazzi Nessuno l'ha visto Prendete Prendete Hai visto? Prendete le bende per favore No sei una cacca vivente Sei una merda vivente Ma come hai detto cacca Mamma è bastardo Ti ho fatto tutto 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 Lattosio al glutine Non digerisce il glutine ragazzi Eh ma A me non fotte un cazzo Siamo intolleranti anche ecco Io no Davvero? Eh no da quando Mi dicevano che ero troppo cattivo e bla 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 Non sono più intollerante Io sono intollerante alle cose verdi Verdure, pisellini Esatto Broccoletti Appena le vedo io inizio Sto già male A me piacciono anche perché bisogna essere comunque capace A cucinarle Neanch'io Ho un'intilloranza agli occhi Perverso questa cosa Ho capito Vabbè ma la safe è vicina Tu sei vicino Ma vicinissimo la safe La safe sta qua eccola Stiamo in safe Proviamo la jump Eh si per forza Ma vede razzi Mo controllo Wow Qua qua Raga qua tutta roba da stecca Solo beviti la Quella grossa La grossa E lo slurf tenetelo ragazzi E' buonissimo Ma no si beve lo slurf Ah si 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 Tivo eh Sono due cose differenti Però va bene E' uguale Va bene va bene Io posso beve lo slurf Basta Materiali ce li avete? Io ho 4,30 Dele neve Vieni mi Poco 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 di rose Di rose Di rose Si si di rose Cacchio Ho comprato stasera Avete colpito il cecchino? Si Guarda ti dico di si Ne ho ben 12 Yure? Con quale cattiveria Yure scusa eh Ma come stavessi davanti eh Na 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 Filippo Uriamo ragazzi Na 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 A me servono medi Fini qua Yure Tu sei un medio E appena arrivi li prendo No sei lontano Non ce la voglio Ho comprato la Juve Che come Yure Non sei lontano Non so Non sei là Na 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 Zero kill Io c'ho Pa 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 Pi La pa pa Il mio due Fissing Yure eccomi Vieni Che come uno sto muovimento con il braccio Come? Stesso guarda No Ho visto È perfetto D'amore non si muore Com'è? Io non so Gli dare Ma Sono stato io No Ecco Soul Ma Cacchio Che falle Che si va Abbas Bebe Quanto è veloce È la mia Rotellina Uscito Non ci riuscirei mai Lo ho fatto prima La prima Sai la cosa più bella di quella partita di prima È che a un certo punto La gente in chat Ho visto che hanno cominciato a urlare E faceva adesso ditegli che è scarso Stato stupendo Io Vabbè poi non mi va Però io una partita così non l'ho vista vincere Da nessuno Zero nessuno non l'ho mai vista vincere una partita così Mai Ok Avete visto che è stato figo quello che mi è piovuto morto Davanti a noi ragazzi Quasi preso cazzo Dove? Da lì davanti Non ce ne stanno altre Ma vabbè è il nostro fortino Anche Anche Mi ho preso in faccia guys Il nostro fortino Firco E' le schiere Ma il medikit Eh che c'è devo fare io con il medikit Dovremmo push a questo punto Stanno andando via Sì Ciao Firco Ma capite la jump vero? Sì Uh Eh io ho fatto la cosa più sbagliata Uh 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 Catalan Rosero 23 blu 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 40 l'ho fatto Tanto quel team di merda morirà perché davanti c'è un altro team e non lo sanno Ho preso Madonna Ho messo una delimpa Eh vabbè bro Posso andare verso destra Verso tutto Ma non si modifica Firco Ma non si modifica Ma si Eh tu lo puoi fare per me E allora vuol dire che qualcun altro ce l'aveva in selezione Mi fate scendere per l'amor di dio Era un'ambulanza quella che ho sentito Limone branco un euro Ecco Ecco Non ho capito che questo è un'ambulanza Ma andate a prendere il citofono Madonna tutto un tero Sì sì Ma come fa a prenderlo tutto Ma non è possibile Ha detto una bugia ragazzi Non ci credo Mi devi fare foto poi eh Eh Boh se ritorna col citofono umano L'ho preso ragazzi Tutta poco Guardate le chiavi no Ritardati Chi è? Eh Andrea Due euro Cia Ciccio Può salutare Valerio Giordano Grazie Bella bro Eh Eh Madonna che simpatico E ti vorrei Eh Pippi Raga E guarda che Come ci crepa Spare no Il tuo raga Oh che è che sembra Non gioca di team Vero eh Che schifo Sempre lontano Sempre lungo Davanti al 950 Sì ho visto uno volare Davanti al 9 Volare Oh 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 Ciotare Uh Raga merda Via Venite qua da me per favore Qua da me per favore Dai dai impegnatevi Impegnatevi Cazzo però ti odio Ditemi quando ci siete Eccoci Via Qua Il nostro forfino No eh Era il loro Ma calcola che sono Uh L'ho fatto Sei in testa Ragazzi sei in testa Quack Ragazzi sei in testa Che ho fatto Sei in testa Ma è un'altra volta Che coglioni Ma Oh oh Oddio Santissimo Yure sei ancora vivo Senti che bordello Senti Ma tu non hai idea Di quello che ho subito Io bro Non lo sai Quello che ho fatto È stato orribile Sembrava È orribile È stato È stato orribile Avete media ora? Eh sì Vieni Ma Non mi convince La tua L'89 Ma che dolore Ti toghi dal cazzo Dai ragazzi Tipo Seri Davanti a noi Li vedete? Lasso Sì Comunque ho imboccato addosso a uno In una maniera incredibile Sì Sono proprio un mattacchione Ma io mi vedo un i giù Vedi che siamo contro un full team Eh Probabile Un martinetta viola Che non può essere Lancia granate Inter Rosè Rosè L'urfe quanto costa? 400 Di? Qualcosa Eh grazie Legno Fregno? 400 di fregno Wow Vado Grazie 400 di fregno Ragazzi ho finito il fregno che ho in tasca Che faccio? Quitto? Quitto? Allora quitto Sì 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 Sky base piccola Andrei a due euro Cioè io ci potrei valere il giordano Grazie È bella bro Quanto fa L'ho preso Eh 18 Cosa? 36 Donna santa Cosa? Niente Ma dove ragazzi? Sì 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 Ah sinistra Ok perfetto Rivello Sì rivedo rivedo Cazzo l'avevo preso Che cicchie l'hai preso Ok sono steltissimo Ma madre Ma madre Il giocatore più simpatico che c'è Ah Il giocatore ha il giocatore Ma cagare dai Cazzi noi siamo in escape Però Porca d'ora se mi fanno cadere Non è un caso eh Uno l'ho hittato male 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 Ragazzi eh Hittato anche l'altro Colpito anche l'altro Ma vaffanculo stronzo Vai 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 E' forti cazzo Vabbè Non rientrano i colpi Uno è bianco ragazzi Attaccate per favore Una sinistra? Attaccate attaccate Io so troppo in alto Hai aiutato l'altro Ragazzi sono white Ragazzi vi giuro sono white Non vi dico cazzate Arrivo Aspetta aspetta L'ho messo bene qua sopra E' qua Contro uno Contro uno 58 Non so un euro Filippo e Simone un euro Grazie mille No Merda Ha rotto il microfono Le mie orecchie Da tua anima Forse mi senterà un bel Quello che mi trovano Questo BABABABABABABABABABABABABABABABABABABABABABABABABABABABABABABABABABABABABABABABABABABABABABABABABABABABABABABABABABABABABABABABABABABABABABABABABABABABABABABABABABABABABABABABABABABABABABABABABABABABABABABABABABABABABABABABABABABABABABABABABABABABABABABABABABABABABABABABABABABABABABABABABABABABABABABABABABABABABABABABABABABABABABABABABABABABABABABABABABABABABABABABABABABABABABABABABABABABABABABABABABABABABABABABABABABABABABABABABABABABAB di bobo se aspetti un bambino posso saltare una partita che voglio mangiare la pizza è stata una partita che ti metti i romani non bisogna prendere i pokemon ah se chi vuole venire quitti non è un problema no io se posso saltare a partire mangiare la pizza un attimo se posso saltare iuri li deve catturare tutti vai ca esci che cos'è no no se vuoi fare una 20 contro 20 ma che zee non ti preoccupare ciao checco ciao se dovesse accadere insomma mamma mia ragazzi il tuo fondo per l'università la prendo io raga tra l'altro adesso siamo ancora a 25.000 vi ricordo che domani alle 15 alle 15 dovrei essere live su airstone venitemi a fare supporto perché ragazzi airstone perché gioco da solo quindi tanto in ts sarò con i ragazzi io ho detto airstone così non so perché sia così alfonso 05 2 euro hai fatto più vittorie stasera che in totale che io in totale ah la vittoria di oggi è stata c'è qualcosa che c'ho qualcosa di premuto non so che cosa tiure solo aspetta bro è che che ha fermato i tastieri di merda ecco posso ho dato uno schiaffo alla tastiera e è passato tutto ma vittor un euro grazie mille ma noi partiamo sempre con uno in meno no mezzo a nemici oddio non so che riusciamo a arrivare in tempo e prendo un'arma luta la casa questa piccola munizioni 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 ancora altre munizioni va bene oh una cassa un mitraglietta avevo il bibitone poi gli scendini per te nel caso arrivo la gente ovviamente non so quanti vengo a dare dei piccoli ghetto raid ci sei bro mi sono finito di te mi fai un po' mi serve di qua di qua di qua di qua di qua io l'ho visto qualcuno ma non so quanti perché i doppi silo se non l'hanno tocchiate davanti a noi oltre a questa casetta qua ma cosa voleva dietro di me orco zio detto orco zio non ho detto no bestemmiato non vedete che ci ha bestemmiato perché ne è vero di qua vai vieni tesoro beh non si è messo così male dai ragazzi io sono come mica di miseria il fattore ragazzi no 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 però dietro remian grazie mille erpanettiere 2 euro ma con 91 kill rimani il livello fino alle 2 a 91 mila like rimani fino alle 2 non lo so bro che cazzo giuseppe 5 euro caciccio mi dici che me ne usi un braccio si è un grande uso dei monitor curvi samsung più di quello non ti so dire 91 kill cioè tu scendevi dalla dal pullman con una pistola e bucavi i tetaprendi dal genere non ho capito raga comunque ho detto porco zio non ho bestemmiato te lo ci hanno un euro sempre lì eh se stiamo nello stesso eh no la devo vedere perché la probabilmente eh sì sempre là mo perché mi hanno un culà però è arrivata un'altra donazione giuseppe era 5 euro ah ok franzi zar 7 1 euro 15 cosa state Enrico e Francesco bella comunque giuseppe quello di prima dei monitor mi ha dato 5 euro grazie mille papipipam pipipim pipipipim una casetta roba varia purtroppo ovviamente in mezzo ah arrivano pure i nostri colleghi se qualcuno ti è incazzato c'è dai che magari una squadra competitiva allora provo a andare a casa e dove fa sì sì soli da casa vai e invece riesco arrivare solo vicino i silos ma io ho trovato il kit dei sopravvivenzi cosa si buttano sulla casa ma non c'è nessuno c'è un muco ho visto ma uno solo che schifo si sta nascondendo ah da noi non è arrivato nessuno no no io non ho visto uno e te lo tomo a casa sta rompendo no no ma io parlo di noi cioè dei nostri oh sta d'oro oh sento me ah bomba blu qua se vuoi no ce l'ho ah ok arrivo c'è anche quella viola se vuoi bello c'è quella viola così così io sto a posto quello lo puoi prendere tu eh no ce l'ho già ok oh cominciamo ad andare in safe che questa spigne come un matto eh ok ma ma io dio mio dio dove lascia perde no ma non hai capito da fermo l'ho lisciato per farti capire penso che io ho sfiorato il cappello non ne ho idea ho fatto una kill bellissima solo tu non l'hai vista questa vieni qua non dovremmo correre non dovremmo correre pure sol ti ho visto incastrarti un attimo no stavo prendendo materiale serviva ma quei tre quei tre che stanno a gabbo down che cosa stanno facendo stiamo muoendo il sapore quelli sono morti quelli sono morti assolutamente quelli sono tre Anna e Giampiero quelli sono chiaramente morti oh dai mi non dire così no no vai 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 ma addio delle città aia sono barricati siamo sul tetto della casa e li spariamo da là ma non è capito uno si è salvato perchè ha tirato un emoticon oddio questa mi mancava l'ha visto la chat l'ha visto tu non hai idea di davanti a noi tu non hai idea oh ho battuto Prodo tantissimo Vogliamo provarci? A te, ah non sono i nostri, guarda pure il nostro a destra che puscia Incredibile Ma sono i nostri, amico Andiamo, andiamo Cari, capro Ma voi c'è ancora qua dentro, mi? Sì, sì Dario Angelone, canti cici, pensi che sei il mio amico, Raffaele Bella, Raffaele Ok Ho preso un salterino Poterete l'occhio di luna Poterete questo grandissimo cavo Anche Eh bro, tu un po' capi quanto è stato difficile Posso stoccarlo io il medico No, no, ce l'ho, ce l'ho Sopra, sopra, sopra Sopra, sopra Ma c'è uno dei nostri qua, a terra Dov'è? Potevi arrivano, eh? Arrivo Mirko Eh che palle, l'ho visto Sempre pietro mi piano Sol, sappi che se non mi rianimi tu Non mi rianima più nessuno a me Sol, sto sotto di te, vieni Adio Sol Oh Costruisci Dio santissimo, abbia pietà di noi Sol Mi fa costruire, mi fa costruire Costruisci Mi fa costruire No, ma di Sonna che botta, Sol E' uno di vitro Oh, caputana Dio Sei proprio un alleato di merda Con pietro materiali, che posso farci? Ah È la nostra? Non lo so No Caputana Non è la nostra, vero? Non è la nostra, Mirko Ok Sol sta per arrivare alla safe Ok, lì, qua Più o meno Devi venire qua assolutamente, Sol Io sono, però, non ho materiale, quindi se ti costruire È la jump? Sì Mi spreca addio che E non ci abbattano Vedo c'è per lì Oddio, tantissimo Oddio Oddio Lì c'è gente che muore, Sol Lì c'è gente che muore Gente che muore Gente che va Quelli in la magazzina Abbuffito Ci sono tutti morti Io non c'ho shield Non lo, beh Domani, Mirko 300 Dov'è? Eh, hanno fatto porchi Ero là Mirko dietro Come dietro? Eh, nord-est Sono in due Pure sotto Dai Questa tre volte Gli ho sotto Me l'ho battuto Quello, eh Ah, ok Però ci sono altri qua sopra Io ho finito Poi Sono qui sotto Ho battuto uno Benissimo Vieni, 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 vieni Ok Io ho preso il video Benissimo Volevo dire che siamo arrivati a 100.000 live È finita È finita Qua invece non è finita Sì, dentro casa Dentro casa Dentro casa Secondo piano Ok È il bagno Me la prendo Cazzo no Dio Cazzo Vabbè, ce ne hai pochi Dai Questo me lascerà qualcosa Cacchio Hai meti? Eh, sì Per una cifra Io non ho 29 Tieni Che dolore 24 secondi Eh, che dolore Aspetta Un dolore che così Non lo provavo da un sacco Che tempo Hola, hola Falò Hola, falò Eh, vabbè Andiamo un sacco Come lo siamo Ho sofferto Sol, sappilo Lo so Tiero dietro Io sapevo che era uno Invece erano 490 Un'altra Anche tentato di uccidermi Sol Esatto Ha tentato di portarmi via Sol E io glielo ho impedito Di portarmi via da te Hai fatto bene Sol Hai fatto bene Sol Siamo rimasto contro 12 Sol I notti Sono degli assassini Sol Non ci fanno giocare Vieni qua Sol E chi sei di culo Sol Bro Scendi Che c'è il palò Bro Hittato Bro Hittato Ugo Andiamo Che se no Se li ammazzano tutti Stimili Puttana Aggiungeremo io Ce l'hai i materiali? C'è 600 E fa merda Andiamo Sol Andiamo Che non si stanno crepando Guarda quanto fuoco Sol Comandate raga E' scary Cristo Dio Sol Non ci sto capendo un cazzo Sol Sol Nostra sinistra Sol E' importantissimo Nostra sinistra Oh Lo sapevo io Gesù Sol Sol Amico Non mi abbandonare No Costruisci Costruisci Sol Sei cazzo Vai Sol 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 Non ci verrà nessuno A salvare Fai schifo Fai schifo Fai schifo Bro Bro Fai schifo Bro Bro Fai schifo Ragazzi Bayblade Boyblade Io te l'avevo detta Io te l'avevo detta A sinistra Sei una merda Sei tu E no Ma tu Bebba Bebba Bayblade Ignorano Mirko Gli fai schifo Anche a loro Gli fai Dai che arrivo io Uno contro otto Vaffanculo Sol Vaffanculo Sol Io te l'avevo detta Guarda a sinistra Te l'avevo detta Guarda a sinistra Te l'avevo detta Io Guarda a sinistra Guarda a sinistra Te l'avevo detta E tu no E tu no Sol Fai schifo Se Guarda a fine Quando eravamo Tre contro Cinque Guarda a fine Era fattibile Se non me si cassa Va la faccia Quella a sinistra Quello ti dice Proprio te Ma io te l'avevo detta No Ha detto non giocava Frenzy Damian Un euro Fate un video Dove fate finta Di essere Giorgio Tutti quanti Che ci uccidono A gente Ma ce l'abbiamo fatto Non mi sbaglio La reangela Dove Raffaelle Bella Quella senza armi Skin the port Senza armi E ti sei buttato A capo Addosso alla persona E si è fatto Sperate Con la giara Se non mi vuole Che Non mi vuole Non mi vuole Non mi vuole Qua Qua 20 kills Lo dico E tu citerà Non mi vuole 20 kills Non mi ha ammazzato Ma che piccone Di merda E schifo C'è una carota E' un coniglio Di cioccolato La parte La carota La puoi dare a che Ecco Quanto è bello Sto palletere Volevo fare Gli tiradega Se dove andiamo Se Pinacoli Se No Se La granata La Qui Qui Ah Cold Ponte Ponte Cazzo Ste Acrian arche Tu sei Uno sta sulla fattoria Andiamo sulle case Vai vai se riesci vai sulle case Vai vai Cazzo siamo finiti non lo so nemmeno io Eh È stata una pulata Ma botta in testa Madonna c'è spuglio Bella Hai vinto la partita Cacchio si con Ugo poi Nessuno di noi si è buttato su Agri Incredibile Ma qua è più frenetico adesso No ma qua la safe è più vicina Beh Casa E' fatto malissimo Sto cercando un'arma Vedete che qua non ci sono armi decente GRONATO Cazzo non ho finito i materi Questa è la casa di bomba, vabbè fanculo, arrivo raga Vinceremo, vinceremo Ragazzi dietro di noi C'è Ugo dietro di voi Vai vai Cazzo Non teacci quanto ha laggato sto stronzo Cazzo quanti sono Bro, dirti che io sto nella merda Tutti un po' la merda Abbattuto Ecco Mi serve una manina Eh zio Vabbè io arrivo da te eh, prova eh Succhiami il cazzo Fui di questo Sei morto qua tu La fai da solo Sol, la Mirko? Io ho finito materiali ti dico Eh bros Io sto a fare Matrix, sto a fare Matrix Ho fatto un altro Ma dove stanno scusami eh È morto proprio qua Mirko Eh sì Sol dove? Davanti a me, c'è il dove Arrivare la safe, dobbiamo andare safe Eh sì Vabbè fanno cura vai Vediamoci ciò Mi riesco arrivo se non vuoi Cioè raga Un pallet da 100 Vai a prendere solo col carrello Che te pare Vai vai Sta qua dentro Oddio è vero Ok vieni Tom Arriva il taxi C'è uno che mi spara ancora È messo male eh per carità Carreno time Abbattuto Fatto il botto col carrello Eccomi Sali Paola merdosa Portami via Da questo mondo schifoso Ma io sono Un vegetariano Ma che me ne frega Cosa c'è il fatto che tu sei vegetariano Che non mi devi portare via Sono un potato Poi c'è una Slurp per te Ma un potato I am a bed I am an apple Porca troia Vieni vieni tu Dai Mirko ora sei Vai vai Mirko riesci a salire pure tu? Volendo sì Aspetta Vai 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 più avanti vai Dai Cazzo Cazzo Ecco sto in piedi Sto in piedi Vai vai sto in piedi Sto in piedi Se me metto giù Se mi accucci è finita Esplodiamo lo dico Sì fermo Sì fermo fermo E' morto mio Mico Ora che culo però No no E' il costo è mio posto Dai che pesate pure cazzo Mico Non mi rende troppo poste Senti parte il bit Sape parte il bit Ah Vabbè sono preparato il botto Ehi troppo adesso ragazzi Possiamo andarlo a prendere Cagare Eppure la cassa lì Sotto di noi Non sta bene a pece Sì di noi Volevo Sì più o meno dove sono andato adesso Se ti rompe il culo Cazzi Che bene essere Che bene essere Sono offgamer Che bene essere Ragazzi Ci volate Io ne ho dieci Lo prendo io Lo prendo io Porco Ciuda Arrivo Bibi Bibi un cazzo E' sopra di te Non mi costruisce Ragazzi mi dovete lasciare qualcosa Qualcosa no io Ti lascio pure qua Mi vuoi Piattaforma di lancio Edito Trafona Trafona Pavimento Checo vieni qua Sì Thank you very much Vuole me Vuole band Ho tutto Ho tutto io Ragazzi dobbiamo andare Non ci abbiamo tempo Questo lo decide il nostro capitano No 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 Non abbiamo tempo Andiamo andiamo Ciao due Jampo Usa il jampo Impostazioni dell'account di Outlook Io non ho materiali eh Simone tu ero qualcosa del carrello Dal carrello Cosa bro Michele un euro Cazzo mille No non so io Che hai fatto il carrello Ma che ne so Gente qua Guardi a noi No Cameron Dietro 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 Abbattuto il filo di stronza Lutatelo Lutatelo Quanta mè Ne ha due Ne ha due Anzi Vieni Lasciate qua Amore mio Ragazzi qua per favore Arrivo subito Oddio Quanta roba c'è là sotto Oh amico Ma madre quella zuccolona Dov'è Uncura c'è arrivato Ma non mi do Ma vaffanco Cazzo mi rubò Mi rubò Oh il fallo se volete Ce l'ho anch'io M4 blu ci sta Avete pompa pompa Polpi Eh no E che cazzo sono Dai Poi il culo imbecille Oh Gesù Quanta roba qua Mamma mia Pizzo No lo cazzo Kochi7 2 posso fare Tutto come si diventa sponsor Sì assolutamente sì Ho diseguito La fabbrica dei bundi Ragazzi non avete idea Ragazzi no Regà Mi sono confuso Daivo tantissimo Che cazzo è Raga da me per favore No no C'ho tutto C'ho tutto Ma che quello è Giorginia Da me ragazzi Sempre uno sotto di me Io voglio arrestare il mio alleato Ragazzi c'è uno che mi vuole rompere il gran bucciaccio Ma sta solo da te? Eh? Questo mi ammirerà prima o poi Ragazzi mi vogliono rompere di nuovo Cioè se rompo non muoio Raga non entrano le hit Ragazzi non entrano le hit Ti aiuto Ti sto coprendo sotto Viene dentro Il cover me di kit? Ce l'ho Ok Da 157 mi? Eh lo so bro Da safe mi? Eh lo so bro C'ho la jump Chi è? Non è riusciato Ok l'ho fatto cadenza Merda Merda Beh Da me Che culo Non a terra Non a terra Dove lo struzzo? No lo so io Ma c'è ancora Porca zazzolona Andiamo Penso che ce l'abbiamo a 120 Ho una jump Due jump No io No io No lei E io e se lei Io non ce l'ho Un buato Ti parlo Non hai idea Ragazzi 15 15 Qua dietro Ma raga C'è chiaramente qualcosa che non va Raga io ho fatto 269 Non so che cazzo dirvi Chi cazzo spari bro Qua raga Ok Cioè io ho rissato un alleato Mi sento un medico Basta Sta là eh Là Ecco l'abbiamo visto A terra E' tantissimo gente qua Volete capire Ma venite con me Ma è una big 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 Ok c'è un altro Cazzo l'avevo Ho battuto Ha battuto Guardate missili Eh Missili Io bro Hai aiutato eh Tieni uno qua dentro Beh Ho tua sorella Ho tua sorella Bastardo Sto salendo sopra Dentro Ok Ok uno dentro La cosa rossa Ragazzi Venite venite Bravissimo E' un altro E' un altro E' un altro Il stat è zitto Mi ruoti Coglioni Rianimano rianimano Secondo me ce la facciamo Sto scendendo Sto sotto Non mi costruisci Guarda non mi costruisci che schifo Ok trovi Siamo noi ok Merda Eh Trovo anch'io Tu no Questo lo scupro se gli apro la porta Anzi faccio così La safe che ecco Wuh Ecco Andiamo Wuhuu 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 Pazzo lo vorrei animare al mio alleato L'ho jumpato in sala Io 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 Chi mi ha dei miei E 4 a blu 2 milko Mazzalo Un altro Mazzalo Oggi Ma Cazzo Mazzalo dietro Io ti puttano dietro Ragazzi da me riuscite per favore Da me ragazzi favore per favore per favore per favore una brutta storia bruttissima ragazzi qua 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 bianco come facciamo come posso provo l'ultimo raga ok mi è entrato lecce 2.40 dai è sceso scala è chiuso no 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 questo appartamento non mi è piaciuto mamma mia Roby tanti aguni Roby 2 euro grazie mille come io ho uscito dopo quante 30 di vita è piaciuto notte notte a chi fa notte notte a chi fa mezzanotte stacco vorrei non posso usare più di tanto bella bella bellissima no vabbè la rega è la quella che vi devo dire ragazzi quella doveva essere una partita cazzeggio una partita epica quello che vi devo dire questo è il bello delle live 105.000 like voi siete dei marti ragazzi non ha senso 105.000 like solamente perché gli ha detto che non vinceva una settimana vabbè perché sono stati al gioco capito sono stati carini vabbè però dopo quella partita che ho fatto ci stanno i 100.000 like ci stanno signori io vi ringrazio ci vediamo domani alle 3 di pomeriggio su Hearthstone vi ricordo il ciccio che per 89 la escio a Roma il primo luglio ve voglio bene andate a mettere like anche al video che è uscito oggi alle 14 se vi va metto sun e ce ne andiamo a dormire grazie mille alle mie mod grazie mille tre moschettieri e grazie mille a voi in particolare che mi seguite ogni sera ogni giorno insomma grazie mille quindi dai cazzeggiamo un po' così è bella Sato Sato Osana Sato Sato I cieli e la terra oh signore sono pieni di te I cieli e la terra oh signore sono pieni di te Osana e Osana e Osana Cristo Signor Osana e Osana e Osana e Osana Cristo Signor Benedetto colui che viene nel nome tuo Signor Benedetto colui che viene nel nome tuo Signor Osana e Osana e Osana e Osana e Osana e Osana Cristo Signor Tra l'altro per chi se lo chiede stavo facendone un screenshot per mettere su Instagram L'ultimo ad aver donato era Damian Era panettine 2 euro Ma con 91 mila raga Ok Ciacicciamato di usi ok Ok fammi Letto tutto vabbè Federico grazie mille Andre buonanotte bro Roby tanti auguri ancora Buonanotte è stata una live Assurda Punto e basta Ci vediamo domani alle 3 Venitemi a fare un po' niente Dove giocare a Erston Eccezionale Ma Erston è un giocatore Assurda Assurda Io c'ho una pancia gonfissima È stata una partita avvincente Mamma mia veramente Ho avuto solo culo Che tu fuori da lei Basta Ecco fuori da lei Grazie a tutti